Тулаҕыт тубустун үөрүүттэн, истиҥ сыһыантан уонна эйэҕэс мичээртэн үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт. Бүгүн алтынньы хэтинньи үһүс күнэ тосхойдо, нэдиэлэбит күнэ чэппиэр буолар, бука барыгытыгар үтүө сайаҕас сарсыарданан студияҕа баарбын ыытааччы Ньургуяна Батуева бүгүҥҥү үүммүт үтүө сарсыардаҕа эһиэхэ таһаарыылаах, умсугутуулаах уонна көдьүүстээх күнү баҕарабыт. 2 чаас устата биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Уоннаттан бу үтүөкэннээх сарсыарда төрөөбүт күннээхтэр даҕаны улуускутугар нэһилиэккитигэр үтүө хонуннаах буоллаххытына биһигини кытта тута аһаҕас эфиргэ үллэстээриҥ. 8 94 279 22 62 нүөмэргэ суруйаарыҥ. Онтон билигин уһуктаат даҕаны түннүк нөҥүө халлааммыт дьэ төһө тымныйданый күн дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 23 градус тымныы, күнүһүн 11, илин эҥэр улуустарыгар 26, күнүһүн 15 градус тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 23, күнүһүн 10, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 7 градус тымныы, күнүһүн 5 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 19, күнүһүн 12 градус тымныы, арҕаа улуустарга 8, 4 градус тымныы, Халыма Индигиир улуустарыгар 26, күнүһүн 18 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга 20, күнүһүн 16 градус тымныы, хотугулуу арҕаа улуустарга 12, күнүһүн 15 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 22 градус тымныы буолуоҕа. Тымныы салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр, күн устата куораппытыгар тыала суох. Бүгүн күнүс Дьокуускайга 10-12 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Бука барыгытыгар өссө төгүл чэбдик салгыннаах сарсыарданан бүгүн биһиэхэ үгүс элбэх сэргэх ыалдьыттар кэлиэхтэрэ, биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит бииртэн биир биир ураты, сонун, саҥа сюжеттарын эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Онтон билигин оргууй аҕай уһуктаҥҥыт, үүммүт үтүө күҥҥэ эһиги үтүөнү, кэрэни эрэ түстээҥҥит бу күҥҥэн сырдык санаанан салайтараҥҥыт көрсүҥ, билигин сарсыардааҥы республикатааҕы сонуммутун көрүөххэ, истиэххэ. Эфиргэ Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт, дорооболорун. Быстах хомуурга ыҥырыллыбыт дьон оҕолоругар анал өйөбүлүн аатылар. Байыаннай сулууспалаах чугас дьонугар, орто уонна үрдүк үөрэх кыһаларын устудьуоннарыгар 5 006 мөһөөх 7 солкуобайы ыйын аайы биэриэхтэрэ. Ол курдук Дьокуускайдааҕы технологическай техникум 10 устудьуонугар биир бастакынан анаатылар. Устудьуон академическай стипендияны ылбат да буоллаҕына син биир тустаах өйөбүлү туһаныа диэн үөрэх министиэристибэтэ чопчулаата. Төлөбүрү аныыр туһунан быһаарыыны өссө балаҕан ыйыгар бигэргэппиттэрэ. Бу оҕолорго барыларыгар биһиги специальный стипендия аныыбыт. Ол стипендиябыт биһиэхэ маннык барар. Оҕолорбутун кытта биһиги буолаан предварительный үлэ ыыппыппыт. Ол үлэннэн оҕолорбут бары МФЦ-га баран заявление суруйбуттара. Несовершеннолетний буолахтарын төрөппүттэрин кытта. Ол суруйбуттарын кэннэ данныйдара барта Министерство образования тиийэр. Министерство образования биһиэхэ приказ түһэрэр. Ол приказын прикаһынан биһиги бэйэбит уже стипендия оҕолорго ыытабыт. Быйыл ыытыллыбыт судаарыстыбаннай түмүктүүр аттестацияҕа экзамен бары тэрээһинэ штатнай режиминэн ааспыта бэлиэтэннэ. Үөрэх уонна наука министрэ Ирина Любимова иһитиннэрбитинэн быйыл ураты сыл буолла. Сааскы халаан, сайын уһун ардах, интернет уонна уот ситимин үлэтигэр мэһэйдээн биир кэлим уонна сүрүн судаарыстыбаннай экзаменнэри туттарарга кыһалҕаны үөскэтиэн сөп этэ. Ол эрээри хас биирдии пуун быыстала суох үлэлиир электроэнергиянан хааччыллыбыт буолан экзаменнар этэҥҥэ аастылар. 2023 сыл эмиэ саҥа биһиттэн ирдэбиллэри кэтэһэр. Ол курдук биһиги бу биир кэлим экзамены хааччыйар программаларбыт бэйэбит дойдубут Российскай Федерация оҥорон таһаарбыт программаларыгар олоҕуруохтаахтар. Онон биһиги бу кэлим экзамены тэрийэр дьону барытын үөрэтиэхтээхпит. Онно отон бу үлэни эмиэ салгыахтаахпыт диэн төрөппүттэргэ тэрийэр дьоҥҥо барытыгар өйдөтөр үлэтин күүскэ сүрүннээн ыытыахтаахпыт диэн. Дьокуускай куорат поликлиникаларыгар хоруона хамсыгын утары саҥа көрүҥ быһыыны иккис ыйын биэрэллэр. Муннуга кутар спрей курдук сыта амтана суох вакцина укуолтан толлор дьоҥҥо бэрт табыгастаах. Маннык быһыыны киин куорат бары поликлиникаларыгар ылыахха сөп. Ол эрээри медицина тэрилтэтигэр барыах иннинэ эрийэн чопчулаһаргыт ордук. Киһи буоллаҕына бу вакцина ылыан иннинэ муннун ыраастаныахтаах уонна ыраастанан баран ханнык мунна үчүгэйдик тыынарын ону билэн баран ол муннун биэриэхтээх сиэстэрэлэргэ уонна сиэстэрэлэр онон специальный испирииһинэн специально насадкалаах ыстарар ол мунну иһигин ыстарар уонна туох муннун иһинээҕи клеткалары барытын иммунитет үөскэтэр уонна Бу киһиэхэ клеточнай уонна гуморальнай диэн иммунитеттар үөскүүллэр. Ол үөскүүллэрин түмүгэр бу киһи ыарыттан, ну, ыарыйдааны даҕаны чэпчэкитик ыалдьыахтаах. Республикатааҕы үһүс нүөмэрдээх клиническэй балыыһа 90 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Балыыһан 1932 сыллаахха тэриллибитэ, билигин алта бөдөҥ салаалаах. Тиһигэр поликлиника, эмтиир чөлүгэр түһэрэр итиэннэ гериатрическай медицина киинэ, биоинформатика уонна предиктивнай медицина лабораторията, Уһун үйэлэнии киинэ сиэстэрэ көрүүтүн-истиитин салаата баар. Быйыл тэрилтэ үбүлүөйдээх сылынан музейдарыгар анаан улахан хос биэрбиттэр, түмэл 2012 сылтан тэриллэн кыра хоско үлэлии олорбута. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө эргэ хасырданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини саха телевидениетыгар көрсө бу бу үүммүт саҥа күнү биһиин кытары көрсөр көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ өссө төгүл үтүө хасырданан 2 чаас устата биһиэхэ сэргэ хылдьыттар кэлэхтэрэ диэтибит. Ол курдук оҕоҕо көрүллэр бу туһааннаах ыйдааҕы төлөбүр туһунан кэпсэтиэхпит. Мин докумуоннарым киин исписэлииһэ кэлиэҕэ. Бүгүн онно Чэппиэр, чэппиэр күн сарсыарда биһиэхэ Алмаз Эргиэн банк исписэлиистэрэ кэлэннэр эмиэ кэпсиэхтэрэ. Бүгүн кэпсэтии темата кредит төлөбүрүн кээмэйин хайдах кыччатыахха сөбүн туһунан кэпсэтиэхпит. Итиэннэ култуура хонуннара баар буолуоҕа уонна бу сотору кэминэн сэтинньи төрдүс күнүгэр норуоттар сомоҕолоһууларын күнүгэр Арктикатааҕы судаарыстыбаннай култуура уонна искусство устудьуоннара Саха сирин олохтоохторугар бэртээхэй айар киэһэлэрин бэлэхтээри сылдьаллар. Онон биһиэхэ киллэр кэлиэхтэрэ уонна дьэби монгольскай үҥкүүнү бүгүн биһиги студиябытыгар көрүөхпүт. Итиэннэ айар национальнай кинигэ кыһатыгар ханнык саҥа аахсыйалар, ханнык саҥа кинигэлэр баалларын туһунан биһиэхэ эмиэ Нургиана Павлова кэлэн кэпсиэҕэ, сырдатыаҕа. Онтон билигин үүммүт үтүө сарсыардаҕа тураат даҕаны биһиги хамсанабыт, сэрээккэлиибит уонна күммүтүн былаанныырбытыгар биһиэхэ көмө буолар гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр бу күн барытыгар кытаанаххын биллэриэххин наада. Туора киһи үлэтин сүктэриэхтэрин сөп эбэтэр эбии уопсай үлэннэн дьарыктанарга ыҥырыахтара. Олортон эн аккааснар оҥордук. Оҕус бэлиэлээхтэр туохха эрэ умсугурдар этии киириэн сөп, эбэтэр кэскиллээх билсиһии күүтэр. Быһаарыныы ылынаргар маҥнай үчүгэйдик иннин-кэннин толкуйдаа. Айанньыттар сиэри-туому тутуһаргытын умнумаҥ. Игирэлэргэ күн ыарахаттарын холкутук ааһыҥ диэн сулустар этэллэр, доруобуйаҕар болҕомтолоох буол. Дьону кытта түргэнник уопсай тылы буларыҥ элбэх тус дьыалаҕын быһаарыа. Иитиэхтии сылдьыбыт иэйиилэргин олоххо киллэрэргэ үлэлээ. Араак бэлиэлээхтэр бу күн үп-харчы боппуруостара ордук үчүгэйдик быһаарыллыахтара, дьылыбый кэпсэтии табыллар. Үчүгэй настроениеҕынан дьону көҕүтэҕин. Хахай бэлиэлээхтэр мөккүөрдээх түгэн элбэх буолар чинчилээх, угаайыга киллэриэхтэрин сөп, онон сэрэхтээх буол. Улахан дьыалалары бэйэҥ быһаарарыҥ оруннаах. Сып-сап тутта-хапта сырыттаххына, элбэҕи ситиһиэҥ. Кыыс бэлиэлээхтэр кыра мэһэйдэртэн толлума, дьону кытта элбэхтэ кэпсэт, бу туһаҕа эрэ барыаҕа. Элбэх саҥаны билиэҥ, туһалаах сүбэлэри истиэҥ. Сүүс сиринэн сүүрүмэ. Сыалгын-соруккун чопчулуур бу күн мэһэйдиэ суоҕа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр саҥа бырайыактарынан бу күн дьарыктаныма, күүлэй туһунан санаалары киэр кыйдаа. Күҥҥүн астына дуоһуйа чугас дьоҥҥун эбэтэр доҕотторгун кытта атаар диэн сулустар сүбэлииллэр. Скорпион бэлиэлээхтэр саҥарар дьоҕуруҥ уһуктан дьону ханнык эмэ дьыалаҕа умсугутуоххун сөп. Сыалгын ситиһэргэр бу дьоҕургун туһан. Ылсыбыт дьыалаҕын үөрэ-көтө түмүктүөҥ. Охчут бэлиэлээхтэр саҥа санаа киирдэҕинэ толорорго тиэтэйимэ, сыыһалар тахсыахтарын сөп. Дьонтон биһирэбили тутуоҥ суоҕа. Итиэннэ бу күн көргөн-арга бириэмэҕин бараама диэн сулустарыах сүбэлииллэр. Чубуку бэлиэлээхтэр настырыанньаҥ уларыйа сылдьыаҕа, чугас дьоҥҥун онон-манан буруйдууртан туттун, ол оннугар айылҕаҕа сынньанан эбэтэр Чуумпуга санааҕын сааһыланан күүстэ-уохта ылын. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр үпкэ-харчыга болҕомтолоох буол. Улаханнык быһаарсыбат дьыалаҕа ылсыма, бу кур тахсыан сөп. Табаарыскыттан көмө көрдүүртэн толлума. Балыктарга сулустар икки куобаҕа тэҥинэн эккирэппэтиҥ ордук диэн сүбэлииллэр. Сүрүн быһаарыныылары ылынарга бэртээхэй күн, тугу баҕараргын дьоҥҥо ыһа-тоҕо кэпсээмэ. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы сулустарбыт ыйыыларын кэрдиилэринэн сиэттэрэммит аны тэттик сонуннарбытыгар барабыт. Ол курдук норуоттар сомоҕолоһууларын күнүгэр анаан-минээн кукольнай маастардар быыстапкалара Симэх арт-галереяҕа турда диэн үөрүүлээх сонуну үллэстэбит. Бу курдук тыыннаах кэриэтэ араас таҥастаах полимернай глинанан оҥоһуллубут куукулалары бараҥҥыт күн бүгүн дьоллоох Дьокуускай куоракка арт-галереяҕа тиийэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Бу кукольнай маастардар бэйэлэрэ тус ааптарскай быыстапкалара буолар. Онон норуоттар тус сомоҕолоһуурун күнүнэн сиэттэрэн бу курдук бэртээхэй тэрээһиҥҥэ эмиэ кыттыһыаххытын сөп. Итиэннэ норуоттар бу сомоҕолоһууларын күнүгэр аналлаах флешмоб биллэрэллэр. ВКонтакте социальнай ситимҥэ биһиги Россия патриоттарабыт диэн республикатааҕы флешмобка кыттыһыҥ. Тэрээһини байыаннай патриотическай хабааннаах авангард киин көҕүлээн ыытар. Сүрүн сылынан үүнэр ыччакка дойду историятын кэрэһэлиир, дойдуга киэн туттуу санаатын үөскэтэр, ханнык да түгэҥҥэ бэриниилээх буолуутугар иитэр, үөрэтэр сыаллаах буолар. Бу сайаапканы эһиги сэтинньи үһүс күнүгэр диэри ВКонтакте ситимҥэ «Мы патриоты России» диэн хэштегтаан бэлиэтээн ыыттаххытына көрдөрүөхтэрэ. Онон кытаатыҥ. Билигин Дьоруой ийэ бу соторутааҕыта 81 сааһын туолбут Люция Лазаревна Сергеева үлэтэ суох тэһийэн олорбот. Кини сайынын Анаабырга, Буолкалаахха кыра уолугар Лазарга тахсар, онно иистэнэр, кыһыҥҥы таҥастарын саҥардан биэрэр уонна бу курдук быйыл эмиэ Люция дьонунаан балыктаата, балыктара чыыр, көһө сылдьан таба иитиитигэр үлэлээтэ, айылҕалыын алтыһан, күннээҕи олохтон үөрэн, оҕолорун, сиэннэрин ортотугар этэҥҥэ олороругар баҕарабыт. Бу курдук күндү көрөөччүлэрбит, эһиги WhatsApp илдьиттиҥҥи илдьиттэргитин эҕэрдэлэргитин көрө-истэ маныы турабын. Сотору кэминэн биһиги кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт. Ол кэнниттэн эһиги ыыппыт илдьиттэргитигэр, эҕэрдэлэргитигэр хайаан даҕаны тохтуохпут. Сэргэхтик уһуктуохха. Күҥҥүт көдьүүстээх, таһаарыылаах буоллун, күндү көрөөччүлэрбит, сэтинньи үһүс күнэ тосхойдо. Онтон бүгүн аан дойду үрдүнэн калькулятор күнэ бэлиэтэнэр. Саамай бастакы эрдэтээҥи суоттуур ньыманан киһи бэйэтин тарбахтарынан суоттуура буолар. Онтон күн ахсын ханнык-ханнык бырааһынньыктар буолбуттарый, туох күнэ бэлиэтэммэтэй, оттон бүгүн аан дойдутааҕы калькулятор күнэ диэн иһитиннэрдибит. Билигин салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэ. Калькулятор эмиэ дириҥ историялаах эбит. Былыргы гректэр түөрт сыл ааһарын мээрэйдиир механическай туттар малларыттан калькулятор историята саҕаламмыт. Бу массыыналара түөрт сыл ааһан Олимпийскай оонньуулары ыытар кэм кэлбитин биллэрэрэ эбит. Ону тэҥэ бу тэрили ааҕарга-суоттуурга эмиэ туһаналлара үһү. Кэлин биһиги дойдубутугар ааҕарга-суоттуурга аналлаах маннык суоттар баар буолбуттара. Бу маннык суоту илиҥҥи норуоттартан майгыннатан айан таһаарбыттар. Суокка тыһыынча иһинэн суоттуурга сатыыр дьоҥҥо олус табыгастаах. Билиҥҥи кэмҥэ калькулятор күннээҕи олоххо даҕаны, ааҕар-суоттуур идэлээхтэр үлэлэригэр даҕаны туттар сүрүн көмөлөһөөччүлэрэ буолар. Холобура, маҕаһыын атыыһытыгар түргэн үлүгэрдик чэпчэтиини эбэтэр атыылаһар табаардары эбэх сон уопсай сыаналарын таһаарарга олус наадалаах. Аха, күннээҕи атыыбытыгар калькуляторы туһанабыт. Уонна бэйэбитин калькуляторынан бэрэбиэркэлэнэбит. Товарный чек, подоход, отчет, эм барыта калькуляторынан барар. Охпутун барытын калькуляторынан таһаарабыт биһиги бырыаммытын даҕаны холобур сороҕор скидка да буолар, сороҕор сыанабыт үһөттэн үрдээн кэлэр. Үгүс сыллар тухары ааҕар-суоттуур идэлээх дьон араас суоттуур массыыналарынан үлэлээн кэллилэр. Оттон билигин маннык суоттуур тэрил талбыт быһыылааҕын, көрүҥнээҕин хайа баҕарар киһи ылан туттар кыахтаах. Калькулятор олус наадалаах уонна туһалаах. Ол эрээри өйгө суоттуур дьоҕурбутун хаһан баҕарар умнубакка сылдьарбыт ирдэнэр. Сардана Худогизова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ ити курдук бэрт күннээҕи олохпутугар туһалаах тэрил калькулятор туһунан сюжеты көрөн аастыбыт. Онтон саха биир хоһуун уола Дугуйдан Винокуров бу соторутааҕыта Нуучча географическай обществота Саха сиринээҕи салаата бу Дугуйдан Винокуров уолугар Дархаҥҥа ыт оҕотун биэрэр туоһу суругу Москва куоракка тэҥҥэ айаннаан кэлбиттэрин тэрээһинигэр туттарбыттара. Онтон бу күннэргэ дьэ кырачаан уолга дьолу бэлэхтиир үтүө күн тосхойдо. Олону кэлэр сюжекка көрүөххэ. Саха СССР тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах Тымныы полюһуттан Москваҕа диэри диэн девизтаах атынан айаны саха эрэ барыта кэтээбитэ. Кыраҥ уохтаах эрээри тулуурдаах, сүүнэ кыахтаах, хаастаах уонна хоҥор диэн саха аттарынан айаннаабыт Өймөкөөн чулуу уола Дугуйдаан Винокуров саха атын туһунан үгүс Россия регионнара билэн сөхтүлэр, махтайдылар. Россия киэҥ иэнигэр нуучча географическай обществота барытыгар баар. Олору кытта кэпсэтэммит тэрээһиннэри кыттан элбэх киһи кытынна, онтон биир кыттааччылар бу биир нуучча географическай обществота буолар. Саханы саха гыммыт уордаах күрүө дьөһөгөй таҥаралаах саха сылгыта барахсан аата аат саарга аатырда. Анамантан ыла Саха сирин алмааһынан тымныынан эрэ буолбакка, аан дойдуга ханна да суох ураты тулуурдаах, ханнык баҕарар экстремальнай условияҕа айанныыр кыахтаах саха атынан билиэхтэрэ. Онтон айаннаан иһэр Дугуйдаан Винокуровка кини 9 саастаах уола Дархан кыттыспыта. 2 нэдиэлэ устата 800-тэн тахса километры дабайан сыалларын хитиспиттэрэ. Дьэ дьоммут айаннаан тиийбиттэрин кэннэ Коломенскайга ыһыаҕы ыһыта булла. Ол ыһыахха биир сүрүн тугунан бу дьоннор айаннарын чиэстээһин бочуоттааһын булла. Инньэ гынаммыт онно тиийэммит биһи нуучча географическай обществотын саха сиринэ халаата бу оҕобутун Дарханы чиэстээммит, хорсун санаатын өрө көтөҕөммүт Дьэ, тугу бэлэхтиибит диэн толкуйдаатыбыт. Уонна ыт оҕото биэриэххэ, уол киһиэхэ диэн. Ону инньэ диэммит мэктиэ сурук сертификат диэн туттардыбыт. Оҕобутугар Дархаҥҥа биир атыыры биэрэбит диэн. Онон инньэ гынаммыт дьэ бу исиһиннэрэммит төрөтөн, бүгүн кэлэн Дархан ытын талар. Бу тыһы быһыйдыр. Буонна буолла бу үс үс атыыр. Онно бу үс атыыр бу. Бу. Чара да ханталара да. Кир кир манна бу. Биһине турбатык кир. Бу үстэн биири таһыл. Дархан каникулугар Дьокуускайга кэлэн үс ыттан тутан-хабан уһуннук толкуйдуу барбакка саамай ыйааһыннааҕын талан ылла. Бу ты фломастерынан бэлиэтээтилэр, арыый улааттаҕына дойдутугар ыытыа. Канал сая бутый. Бу мана хаятым. Аннесыл бардым. Билин дэлби иһитleri халаан хэммир хайыра болur. Улахан ыйааһыннааҕын диэтэ дьэ. Сонон билиэхпит. Аны Укту. Сири-дойдуну кэрийэн, айылҕаҕа мэлдьи аҕатыгар өйүүр уол санаалыын толкуйдуун биллэ улааппыта тута көстөр. Бэлэхтэммит ыты салгыы Дархан эһэтигэр ыытар. Булчут ыты кини ордук үчүгэйдик иитиэ диэн санаатын үллэстэр. Мин бастаан хараныын талыам диэн онто маҕаны талыныллар. Тоҕо маҕаны таллын? Кини хамыйаана улаттаана эми здоровый булан улаттаана көрүш здоровый болор, оны тох күстээх иин курдук көрүш. Дугуйдаан аҕата кинини хайдах ииппитинэн Дарханы иитэр. 5 сааһыттан айылҕаҕа мэлдьи батыһыннара сылдьар, упсинан уол оҕо тэҥҥэ сылдьыахтаах, итиэннэ улахан киһи курдук кинини кытта кэпсэтиэххэ наада диэн сүбэлиир. Кини уол оҕо буллаҕына атаахтатааһын били һыллыы дьааны итини барытын эбээтэ уонна ийэтэ биэрэр. Аҕатыттан кини оннугун көрдүөхтэх. Кини аҕатыттан буллаҕына аҕалаахпын диэн били туох поддержкалаахпын диэн ханыахтаах. Аҕам миигин өйүүр, аҕам миигин өйдүүр, аҕам миэхэ көмөлөһөр диэн. Диэн хаҥа үөскүөхтээх, аҕам миигин таптыахтаах, аҕам миигин һыллыахтаах диэхтээх. Онтугатым улаан эбээтэ онно ийэтэ биэрэ диэн миһаныхпыт. Дьулус Иванов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ курдук оҕо уонна бу аҕаны кытта уол оҕо иитиитин сыһыана хаһан хаһан даҕаны быстыспатын уонна бу курдук аҕалар оҕолоргутугар үтүө эрэ холобур буоларгытыгар баҕарабыт. Билигин биһиги оҕоҕо көрүллэр ыйдааҕы төлөбүр пособие туһунан кэпсэтэбит. Мин докумуоннарым киин сүрүн исписэлииһэ Александр Терентьев биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр. Александр үтүө сырданан уонна бу оҕолорго аналлаах төлөбүр, пособие туһунан бастаан кэпсиэххэ. Үтүө сырданан күндү көрөөччүлэр, күндү биир дойдулаахтарым. Мин бүгүн эһиэхэ кэпсиэхпин баҕарабын бу оҕоҕо көрүллэр ыйдааҕы төлөбүр туһунан. Бу төлөбүр көрүллэр төрүөҕүттэн 16 сааһыгар дылы оҕолорго, ону таһынан 16 сааһыттан салгыы оскуолаҕа үөрэнэр буоллаҕына, оҕоҕо 18 сааһыгар дылы эмиэ көрүллүөн сөп. Бу төлөбүр көрүллэр ханнык эмитэ биир төрөппүтүгэр уонна сүрүн ирдэбилинэн буолар оҕо төрөппүтү кытта пропискалаах буолуохтаах уонна дьиэ кэргэн дохода прожиточный минимумтан улаатыахтаах. Ол, ол, ол курдук боростуойдук этэр буоллахха, дьиэ кэргэн уопсай доходун хас биирдии дьиэ кэргэн киһитигэр түҥэттэххэ, 18 тыһыынча сэттэмээх 26 куойтан улахан суумата хабаппаллаҕына, бу төлөбүргэ кэлэн сайабылыанньа хайаан да биэриэхтэрин наада. Бу сайабылыанньаны биһи кимитер кэлэн биэриэхтэрин наада, эбэтэр электронно биэриэхтэрин баҕарар буллахтарына, бу Саха сиринээҕи госуслугалар порталларын нөҥүө eyakutia.ru диэн аадырыһынан эмиэ биэриэххэ сөп. Бу бу төлөбүргэ ирдэнэр докуменнар туһунан кэпсиир буоллахха, ирдэнэр төрөппүттэр паспордара, оҕо төрөөбүтүн туһунан туоһу сурук, дьиэ кэргэн буолбутун туһунан туоһу сурук, эбэтэр свидетельство о заключении брака, уонна бу төлөбүргэ заявление биэрэр ыйдарыттан антах 12 ыйдааҕы дьиэ кэргэн дохода. Ол курдук бу төрөппүттэр үлэлээх буоллахтарына үлэлэриттэн хамнас туһунан справка 12 ыйдааҕы, эбэтэр холо урбаанньыт төрөппүттэр буоллахтарына бу урбааннарын туһун отчуттаабыттарын туһунан декларация уонна выписка из книги учета доходов и расходов диэн документ 12 ыйдааҕы. Сөп, оттон бу төлөбүрбүт кээмэйэ чопчу хас буоларый? Төлөбүр кээмэйэ бу дьиэ кэргэн дохуотуттан тулуктах. Ол, ол эбэтэр дохуотуттан көрүллэн тыһыынча биир мөһөхтөн балтараа тыһыынчаҕа дылы ананар. Ону таһынан тон хайаан даҕаны счет реквизитин аҕалыахтарын наада. Уонна счет реквизитин реквизита картаҕа ылыахтарын баҕарар буоллахтарына мир карта буолуон наада. Мир карта. Мир карта. Хайаан даҕаны. Ону таһынан ирдэнэр төрөппүттэр инаннара уонна дьиэ кэргэн чилиэттэрин снилстара. Онтон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ кинилэргэ суумалар үрдэ үрдүүр хайдаҕай? Табы эти эппитим курдук бу төлөбүр суммата дохуоттан тулуктаах. Ити 1001 мөһөхтөн балтараа тыһыынча аҕалыы тиийэ. Ону таһынан тон дохуот түҥэтиитин өттүгэр холобура нууччалыы эттэххэ иждивенцы диэннэр бааллар. Ол курдук 18 сааһын ааспыт, ол эрээри устудьуоннуу сылдьар оҕолор баар буоллахтарына, кинилэри дьиэ кэргэҥҥэ иждивенец быһыытынан киллэриэхтэрин наада. Ол иждивенец быһыытынан киллэрэргэ кинилэр үөрэхтэриттэн бу үөрэнэрин туһунан туоһулуур справка уонна стипендиялар буоллахтарына 12 ыйдааҕы стипендияларын кээмэйин туһунан эмиэ справка ылыахтарын наада. Оччоҕуна бу студент оҕону бу дьиэ кэргэҥҥэ иждивенец быһыытынан киллэрэллэр. Ол курдук иждивенец быһыытынан киллэрдэхтэринэ бу дьиэ кэргэн дохуота ол оҕоҕо эмиэ түҥэтиллэн биэрэр. Сөп. Оттон электронно холобура кинилэр эмиэ бу манна сайаапка бериннэр ылыхтарын сөп. Электронно итиэтэн аһабытым курдук бу биһиги Саха сиринээҕи региональный портал бу бар. e-якутия.ру диэн аадырыһынан. Ол порталга киирэн баран назначение выплата ежемесячного пособия на ребенка диэн өҥөнү буллахтарына, ол өҥөнөн киирэннэр электронно заявление биэриэхтэрин сөп. Ол электронно заявление биэрэргэ төрөппүккэ наада бигэргэтиллибит бу учетная запись туохха госуслугаҕа. Сөп, уонна холобура бу пособие да туһунан да буоллун, уонна атын даҕаны ыйытыыларга эһиэхэ кэлэннэр хаһан бары консультациялыахтарын сөп. Биһиэхэ биһиэхэ ханнык баҕар күҥҥэ ата үлэ күнүгэр кэлэннэр устная консультация диэн толону ыланнар хайдах хаһан баҕар кэлэн киирэн ыйыталыахтарын сөп. Биһи специалистарбыт то өрүү толору консультация биэрэргэ бэлэмнэр. Онтон туох эмитэ ыйытылаах буоллаххытына күндү көрөөччүлэр выставкаат кэлэн ыйыталаһын, заявлениета биэрин диэн тиэхпин баҕарабын. Онтон үгүс киһи бу өҥөлөр икки ардылары буккуллар. Бу өҥө буоллаҕына ити этэбини оҕо төрүөҕүттэн 16 сааһыгар дылы хайаан да дохуот кыра буолла көрүллэр. Онно буоллаҕына тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын туох ити хайаан даҕаны прописка баар буолуохтаах. Оҕо төрөппүтү кытта хайаан даҕаны пропискаламмыт буолуохтаах. Сөп, оччотугар эһиэхэ хаһан баар консультацияларыттарын, баар консультацияларыттарын, онно бу өҥө үчүгэйэ диэн өскөтүн бу өҥөнү ананнаҕына результат быһыытынан справка кэлэр. Ол справканан бу саҥа төрөөбүт оҕоҕо босхо үүт тугун ылыахха сөп, үүт кухнятын ылыахха сөп, эбэтэр оскуола оҕолоругар босхо аһатыкка эмиэ бу справка бар. Аха, сөп. Александрга махтанабыт. Бу курдук биһиэхэ олох саас-сааһынан дьүбэтик ырытан, кэпсээн баһаран биэрбиккэр эйэхэ ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабын көрсүөххэ диэри. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, сотору кэминэн биһиэхэ өссө Алмаз Эрген банк исписэлиистэрэ эмиэ кэлэн ыалдьыттыахтара, кирэдьиити хайдах кыччатыахха сөбүн туһунан. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Өссө төгүл үтүө сэргэх хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит, кыыдааннаах кыргыһыммыт кэллэр, бэйэтин биллэрин иһэр бу хасыарда Дьокуускай куоракка олох биллэ тымныйда. Онон халыҥнык таҥна сылдьыҥ, ыалдьымаҥ, тоҥумаҥ, этэҥҥэ сылдьаргытыгар баҕарабыт. Оттон үөрэх дьыла этэҥҥэ биир чиэппэр түмүктэннэ. Онон оҕолор, оскуола үөрэнээччилэрэ биир улахан үлэлэрин түмүктэрэ буолан кинилэр билигин кыһыҥҥы бастакы каникуллара сынньалаҥнара саҕаламмыттарынан оҕолорго уонна төрөппүттэргэ эһиэхэ эҕэрдэ буоллун үөрэххитигэр кытаатыҥ уонна оттон бу кылгас кэм сынньалаҥҥытыгар бэттэн туһалаахтык олус үчүгэйдик бириэмэҕитин атаараргытыгар баҕарабын. Онтон уһуйааннарга буоллун, оскуола үөрэнээччилэригэр буоллун айар национальнай кинигэ кыһата бэртээхэй бэлэҕин көрдөрөр. Ол курдук уһуйаан оҕотун портфолиота уонна диэн икки тылынан тахсыбыт икки тус-тус икки тус-туһунан бу бэлэм папкалары сүбэлиибит. Ол курдук папка халыҥ тастаах, туттарга табыгастаах, тимир ыдыттарардаах. Ис хоһоонугар киирдэххэ, кини хастаҕаны түһүмэхтээх, түһүмэх аайы оҕо фломастерынан, харандааһынан, ручканан, араас кыраасканан эбэтэр килиэйи да туттан толорор лиистэрдээх. Холобур, хатаан суоттуубун, улаатан иһэбин, айар үлэм, бэйэм уруһуйдуубун уонна сатаан суруйабын диэн. Бу айар үлэм түһүмэххэ оҕо айымньылаах үлэтин уруһуйунан, аппликациянан, илиинэн оҥоһуктарынан мунньуохха сөп. Онон иитээччи, төрөппүт, көрдөххө судургу эрээри элбэҕи кэпсиир мунньалы айар маҕаһыыннартан ылартан тиэтэйиҥ диэн ыҥырабыт. Эбэтэрин ayar.ru диэн интернет-маҕаһыынтан атыылаһыаххытын сөп, онно 10% чэпчэтиилээх диэн иһитиннэрэллэр. Кэлэктиибинэ хакаастаабыккыттарга 30% чэпчэтии көрүллэр, онон 500 уонна 156 нүөмэргэ сиһилии билсиҥ диэн ыҥырабыт. Онтон бүгүн нэдиэлэбит күнэ чэппиэр диэтибит, чэппиэр күн эйгэ биэрии дьиэ кэргэҥҥэ туһуланар таһаарытын көрүөххүт. Бүгүн эйгэ биэриигэ 10 оҕолоох Дьокуускайтан Александр уонна Оксана Павловтар дьиэ кэргэттэрэ ыалдьыттыахтара. Хотугу норуоттар театрдарын сайдыытыгар улахан кылааты киллэрсибит Саха Республикатын уонна Российскай Федерация култууратын үтүөлээх үлэһитэ Любовь Никитина кини кыыһын кытта Ева Кузьменкалыын кэлэн ыалдьыттыахтара. Онон бүгүн эйгэ биэриини көтүппэккэ көрөөрүҥ уонна сэргээриҥ диэн ыҥырабыт. Билигин сарсыардааҥы сүрүн сонуннар. Эфирге хонуннар үтүө сарданан. Горнай улууһун Одуну нэһилиэгэр олохтоох көҕүлээһини өйүүр программанан быйыл 835 метрэ усталаах бөһүөлэк иһинээҕи суол оҥоһулунна. Ааспыт сылга эмиэ бу тосхолунан 805 метрэ усталаах суоллары мүннээбиттэрэ. Түөрт уулуссаны оҥорууга мөлүйүөн 800 тыһыынча солкуобай үбүлэннэ. Мехдорстрой суолу тутар тэрилтэ үлэһиттэрэ кылгас кэм иһигэр олус хаачыстыбалаахтык кумах уонна таас булкааһын тэлгэттилэр. Онон ордук дьыл сылаас кэмигэр олохтоохтор сырыыларыгар суол лаппа тупсан нэһилиэнньэ үөрүүтэ муҥура суох. Даҕатан эттэххэ, Одуну олохтоохторо сыллата бу тосхолго көхтөөхтүк кыттан төрөөбүт түөлбэлэрин тупсараллар. Инникитин өссө элбэх үлэ олоххо киириэ диэн бүк эрэллээхтэр. ППМИ программатынан биһиэхэ түөрт уулусса Юбилейнай, переулок Озерная, переулок Победы уонна Набережная уулуссалар тутуллан тутуллан бүттүлэр. Бу программанан биһиэхэ дьаха маннык туһалыыр улуусларбыт наһаа үчүгэйдик билигин барарга-кэлэргэ тупсан тупсан тураллар. Саха сиригэр архыып улууспата тэриллибитэ 100 уонна Саха автономиятын эмиэ 100 сылыгар олоҕуран, Намнааҕы архыып улууспатын үлэһиттэрэ аны 100 сылынан арыллыахтаах бириэмэ капсулатыгар кэс тылларын суруйдулар. Санатар буоллахха, бу флешмоб Нерюнгри куорат архыыбыстарын ыҥырыытынан ыытыллар. Бириэмэ капсулата улуустарынан кэрийэн, Нам 19 улуус буолла. Капсулаҕа Нам архыыба билигин хайдах үлэлии-хамныы олорорун суруйда. Ол курдук 95 фондалаах, 195 офиһыгар 24 893 документ харалла сытарын, кэлэр көлүөнэҕэ баҕа санааларын суруйан историяҕа киллэрдилэр. Нам улууһун архыыбыгар тиһиллэн сытар саамай кырдьаҕас докумуон 101 сыла. Кэлэр кэм суругун аны 100 сылынан арыйыахтара. Оччотугар бу сурукпут аны 100 сылынан аһыллан ааҕылларыгар 201 сыла буолар. Тоҕо итини кэпсээтибит уонна суруйдубут? Докумуоннар үйэлэри уҥуордаан олоҕу кэпсиир буолалларын туһунан суруйдубут. Уоннаттан баҕардыбыт аныгы үйэ сүүрбэккис үйэ архивистара үчүгэй киэҥ дьиэҕэ олорон, туох баар саҥа айыллыбыт технологияларга олоҕуран үлэлииллэригэр. На старт бу курдук ааттаммыт краудфандинг конкурса саҕаланна. Маннык тэрээһин көмөтүнэн кыттааччылар бэйэ бырайыагын оҥорууга салгыы киэҥ араҥаҕа тарҕатарга үбү-харчыны көҕүлүүллэр. Конкурсу тэрийээччинэн республикатааҕы инновацияны сайыннарыы фондата уонна boomstarter.ru былаһаакка буолар. Манна араас хабааннаах бырайыак кыттыан сөп итиэннэ үбүлээһини ирдээбэт. Краудфандинг диэн бырайыактары, этиилэри өйүүргэ харчыны хомуйар ньыма буолар. Баҕалаахтар бэйэлэрэ харчы угуохтарын сөп, эбэтэр спонсордары көҕүлүөхтэрин сөп. Бүлүү куоратыгар Уус кыһата балаҕан баар буолуоҕуттан оройуон уран тарбахтаахтарын быыстапката, маастар-кылаастара тиһигин быспакка барар. Көмүс сүтүктээх Бүлүү улууһун маастара, Бөтүҥ нэһилиэгин олохтооҕо Светлана Петрова уус-уран оҥоһуктарын быыстапката улахан сэҥээриини ылла. Маастар өбүгэ төрүт үгэһин үйэтитэн, айан-тутан таһаарбыт үлэлэрэ киэҥ эйгэҕэ биллэр, элбэх көрүү-күрэххэ кыайан турар. Түүлээхтэн, кылтан, сиэлтэн үлэлэр онтон даатын бэрт талбатык чочуллан тахсыбыт оҥоһуктар өр сыллаах үлэ түмүгэ. Светлана Ильинична эйэтиттэн удьуордаабыт дьоҕурунан, айылҕатан аабыт талаанынан дьон-сэргэ кэрэхсиирин оҥорор, айар кутунан тулалыыр олоҕу дьүһүйэр. Кини нэһилиэк, улуус общественнай олоҕор куруук көхтөөх, дьүөгэ түмсүү кыттыылааҕа итиэннэ үһүс сылын Симэх галерея иһинэн сөргүтүү түмсүү уран тарбахтааҕа. Ийэм маннык гынар этэ, итинник гынар этэ диэҥҥин син биир били наадалаах кэмигэр өйдөөн кэлэр эбиккин. Оннук ото иһин иистэнэн баччааҥҥа дылы кэллим. Өбүгэ үгэһин утумнаан диэн биһиги маастардар били сөргүтэ сатыыбыт. Туоһунан өссө иистэммит киһи диэн. Киһи баҕата били бараммат дииллэрин курдук эбит. Инньэ гынаҥҥын төһө кыалларынан иистэнэ сатыыгын уонна буоллаҕына бэйэҥ били оннукка тардыһаҕын эбит. Бу чааска тахсар сонуммут итинник көҥүл ситиһилээх буоллун көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл сэргэх сарсыарданнан биһиэхэ хас нэдиэлэ ахсын чэппиэр күн Алмаз Эрген банк исписэлиистэрэ кэлэллэр. Онтон бүгүҥҥү биһигиттэн кэпсэтэр кэпсэтиибит кредит төлөбүрүн кээмэйин хайдах кыччатабытый диэн. Хас ый ахсын холобура киһи кредиттээх киһиэхэ төлөбүрэ бу кэмэ кэлэригэр өскөтүн кини харчыта суох буоллаҕына, оттон хайдах буолуой диэн сөп. Алмаз Эрген банк атыыга менеджера Валентина Винокурова биһиэхэ ыалдьыттыыр. Валентина, үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Бу иэстээх киһи өскөтүн бу кредитин кини төлүү суоҕун сөп дуу диэн болдьохтоммут бириэмэтигэр. Ыарахан финансовай балаһыанньаҕа киирбит заемщиктарга кредити төлөөбөт хаста ньыма бар. Бастакынан бааны кытта кэлэн кэпсэтэн кредитный каникул ылан сөп. Иккиһинэн кредит страховкаламмыт былаана страховой компанияттан төлөбүрүн кэтэһиэн сөп. Үсүһүнэн былаана банкротствоҕа заявление суруйан сөп. Уонна төрдүһүнэн суд суд нөҥүө быһаарыны кэтэһиэн сөп буолар сөп. Ити төрт ньыма бар. Өскөтүн заемщик просрочкаҕа барбыт буоллаҕына, банк эрийэ, ол эрийдэҕинэ эппиэттээбэт буоллаҕына, туох да үчүгэй аҕалбат. Кредитная история буортуланар, уонна ыйдааҥҥы төлөбүрэ биир күнтэн күн улаатан иһэр. Плюс күн аайы пени, штраф ааҕыллар, онон туох да үчүгэйгэ тиэрдибэт. Онон эрдэтинэ эһиэхэ кэлэллэрэ Биһиэхэ кэлэннэр заявление суруйуохтарын наада, рефинансируйдуохтарын баҕарар буоллахтарына. Онтон бу ыйдааҕы кредит төлөбүрүн хайдах кыччатыахха сөбүй диэн манна минималары. Ити эппитим курдук, клиент рефинансирование оҥоруон сөп. Ол эбэтэр рефинансирование хаста кредити, хаста кредиттаах буоллаҕына, холбоон биир кредит төлөөн сөп. Биһи бааммытыгар потребительский, ипотека, овердрафт, кредитный карта уонна микрофинансовай компаниялар займдарын рефинансируйдуубут. Онно туох нааданый? Бааҥҥа кэлэн заявление суруйаллар, доходун подтверждайдыыр справка аҕалаллар уонна туох рефинансируйдуу кредиттарын справкаларын аҕалаллар. Ото рефинансирование диэни үчүгэйдик быһаардахха хайдаҕый? Рефинансирование диэн тун боростуойдук эттэххэ перекредитование диэн буолар сөп. Ол туох ол эбэтэр хаста клиент хас даҕаны кредиттаах атын бааннарга оннукатын булаҕына биир кредит оҥорон баҕарар буоллаҕына эбэтэр эрдэ ылбыт кредитин үрдүк бырыһыантан кыра бырыһыаҥҥа кыччатыан баҕарар буоллаҕына ол түгэҥҥэ рефинансирование оҥорор. Ону үчүгэй диэн хас да бааҥҥа төлөөбөххө биир бааҥҥа биир чыыһылаҕа төлүүр буолар. Уонна ыйдааҥы төлөбүрэ кыччаан биэрэр. Оны ти өссө төгүл тоһоҕолоон этиэххэ, бу төлөбүрү хайдах төлөбүрү хайдах тохтотуохха сөбүн, аты кредитный каникул туһунан болар буолаадьы. Төлөбүр отсрочката диэн бар, ол эбэтэр кредитный каникул диэн сөп. Банк тустах болдьоххо заемщикка быраһыынын эбэтэр сүрүн иэһин төлүүргэ талларар. Онно буллаҕына заемщик бэлэм буолуон наада, переплатата элбэх буоларыгар сөп. Тоҕо диэтэргэ ол төлөөбөтөх бириэмэтээҥҥи сүрүн иэһэ болдьох бүппүтүн кэннэ кэлэр ыйдааҥы төлөбүрдэригэр эбиллэр. Сөп, отон суругун оччотугар көһөрөн биэрэн сөп. Кредитный каникулга суругун көһөрөн биэрэн, эбэтэр олохто төлөөмөн сөп, биир ыйтан 6 ыйга диэри төлөөмөн сөп. Онтон билсэр төлөпүөннэрин ди хантан сиһилии билсэн өссө ыйыталаһыахтарын, хайыахтарын. Заемщиктарбыт, клиеннарбыт биһи офистарбытыр кэлиэхтэрин сөп, эбэтэр сайтпытыр alban.ru киирэннэр билсиэхтэрин сөп. Сөп, онтон бу кредити төлүүр кэмҥэ төлөөбөккө сырыттахха баан хайдах ньымалары өссө этиэн сөбүй дьоҥҥо? Банк клиеммит просрочкалаах буоллаҕына банк эрийэр, эрийэн тоҕо туох биричиинэттэн төлөммөтөҕүн, хаһан төлүөн сөбүн ыйытылаһар. Оннук ыйдааҥҥы төлөбүрэ киирбэтэх буоллаҕына күн аайы эппитим курдук штраф пеня ааҕаллар, кредитин историята буортуланар. Уонна өр төлөөбөтөҕүнэ сутка барыан сөп. Ол оннук түгэн тахсыбатын курдук ити эппит ньымаларбытынан тутталларыгар ыҥырабыт. Оттон холобура чугас дьонугар эмиэ холобура эрийэхтэрин эмиэ сөп буоллаҕа дии били нүөмэрдэри бэриллэллэр. Сайаапкаҕа хаалларбыт нүөмэрдэригэр эрийэн ыйыталаһаллар. Онон тон дьоҥҥо-сэргэҕэ сүтөгүл иһитиннэрэн, тоһоҕолоон эттэххэ. Кредиттэргитин эрдэтинэ бириэмэтигэр төлөөн диэн. Кредиттаргытын истээччилэрим, көрөөччүлэр эрдэ төлүү сылдьар буолун, просрочкаҕа тахсыбатын курдук, кредитная историяҕыт буортуламматын курдук, онно рефинансирование, реструктуризация диэн инструменнары туттаргытыгар хайыбыт ыҥырабыт. Сөп истэн бириэмэтигэр төлөрүөргитигэр баҕарабыт. Оннуттан Валентинаҕа эйиэхэ махтанабыт бу кэлэҥҥит биһиэхэ хас чэппиэр аайы кэлэҥҥит биһиэхэ сиһилии бу курдук быһаараргытыгар уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ кинилэр ыйытыыларгытыгар бу курдук бириэмэтигэр хоруйдуургутугар махтанабын. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон билигин салгыы култуура сонуннарын көрөбүт, сэргиибит. Үтүө сырданан, Сахабыт сирин кэрэйгэтин кэрэхсэбиллээх тэрээһиннэрин туһунан бэрт кылгастык эһиги култуура сонуннарын көрөҕүт. Санкт-Петербург куоракка ыытыллыбыт «Послание к человеку» диэн фестивальга Максим уонна Евгения Арбугаевтар «Выход» диэн документальнай киинэлэрэ дьүүллүүр сүбэ болҕомтотун тарта. Киинэҕэ Чукотскай муора кытылыгар дьонтон-сэргэттэн тэйэн соҕотоҕун олорор учуонай туһунан кэпсэнэр. Сүрүн геройдуун көрөөччү глобальнай сылыйыттан төрүөттээх умсугутар сороҕор дьулаан айылҕа уларыйыыларын кытары билсиһиэҕэ. Бу үлэ тас көстүүтүн таҥыы иһин Кентавр диэн фестиваль анал уонна бастыҥ операторскай үлэ бириистэринэн наҕараадаланна. Саха сирин олохтоохторо бэйэлэрин дьиэ кэргэннэрин историятын Москва куоракка Поклоннай хайатыгар турар Кыайыы түмэлигэр үйэ саас тухары харайыллыыга биэриэхтэрин сөп. Бу маннык саҕалааһын Кыайыы мөссүөннэрэ диэн сэрии кыттыылаахтарын үйэтитэр аналлаах норуот тосхолун чэрчитинэн оҥоһуллар кыахтанна. Манна Аҕа дойду сэриитигэр уонна тыылга кыайыыны уһансыбыттар тустарынан матырыйааллар мунньуллуохтара. Маннык киэҥ далааһыннаах архыыбы тэрийии хас биирдии ыал, хас биирдии киһи дойдубут уопсай историятыгар кыттыгастааҕын өйдүүргэ көмөлөһүөҕэ. Бырайыакка историяны киллэрэргэ аймах киһигит хаартыскатын уонна кини туһунан информацияны сайт нөҥүө биэриэх тустааххыт. Модератордар бэрэбиэркэлээбиттэрин кэннэ информациялаах карточка портал нөҥүө көрдүүргэ табыгастаах буолуоҕа. Кыайыы түмэлигэр Лица Победы диэн мультимедийнай экспозиция тэриллиэҕэ, оччоҕо бырайыак хас биирдии кыттыылааҕа Москваҕа тиийдэҕинэ оҕолоругар, сиэннэригэр кыайыыны уһансыбыт эһээлэрин-эбээлэрин хаартыскаларын улахан экраҥҥа көрдөрөр кыахтаныаҕа. Алтынньы ый бүтүүтүгэр Владивосток куоракка маҥнайгы Уһук Илиҥнээҕи хоровой олимпиада ыытылынна. Бу фестивальга Сахабыт сирин айар бөлөхтөрө үрүҥ көмүс уонна боруонза мэтээл хаһаайыттарынан буоллулар. Ол курдук Нерюнгри куораттан оҕо хоровой оскуолатын Соловушка коллектива үрүҥ көмүс мэтээлгэ тигистэ. Онтон Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжын Үрдэл айар бөлөҕө боруонза мэтээлгэ. Төҥүлүтээҕи народнай хор кэтэхтэн кыттан үһүс истиэпэннээх лауреат үрдүк аатын ылла. Кыайыылаах бука бары хоровой коллективтары ис сүрэхпититтэн итиитик истинник үрдүк ситиһиигитинэн эҕэрдэлиибит. Эһиги айар үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Худуоһунньук дьиэтигэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэргэ ананар диэн быыстапка үлэтин саҕалаата. Манна Саха Республикатын национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлин экспонаттара киирдилэр. Уруккуну сөргүтэр быыстапкаҕа Сэбиэскэй Союз уонна Саха сирин маҥнайгы худуоһунньуктарын үлэлэрэ турдулар. Ол курдук Петр Романов, Лев Габышев, Иннокентий Избеков байыаннай плакаттара, карикатуралара дьон көрүүтүгэр таһаарылынналар. Быыстапкаҕа кэпсэлгэ киирбит кукрыникстар Ираклий Таидзе, Тарас Гапоненко, Петр Кривоногов графическай репродукциялара ыйаммыттар. Кинилэр айымньыларыгар уоттаах сэрии суос тыына, айылҕа көстүүлэринэн геройдар уонна улуу сэрии кыттыылаахтарын портреттарынан бэриллибит. Быыстапка сэтинньи 20 күнүгэр диэри худуоһунньуктар дьиэлэригэр ыытыллыаҕа. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр, эһиэхэҕэ таһаарыылаах тахсыылаах үлэ күнүн баҕарабыт, аныгы көрсүөххэ диэри. Үтүөнү үксэтиҥ, кэрэни кэрэхсээҥ, биһиги култуура сонуннарын көрөн сэргээн аастыбыт, биһиэхэ WhatsApp илдьитинэҥи көрөөччүлэрбит сонуннарын үллэстэллэр. 2023 сылга педагог уонна наставник сылын көрсө Дьокуускай куорат 403 нүөмэрдээх Солнышко оҕо уһуйаана «Благодарность дошкольному работнику» диэн сквер оҥоруутугар бырайыак бэлэмнээн олохтоох инициативаны өйөөһүн программаҕа кыттарга бэлэмнэнэр диэн хаартыскалаах бу сонуннарын биһигин кытары тэҥҥэ үллэстэллэр. Сөп. Онно итиистиҥ тыллардаах өссө эҕэрдэлэр киирэллэр. Ол курдук бүгүн сэтинньи үһүс күнэ тапталлаах эдьиийбитин улахан дьиэ кэргэн далбар хотунун күн күбэй ийэни эйэҕэс сэбээни Намҥа олорор Петухова Евдокия Петровнаны ис сүрэхтэн төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт үтүө киһибитигэр доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэ байылыат олоҕу, мааны оҕолорун тапталлаах сиэттэрин ситиһиилэринэн сүрэҕин өрүү өрүүтүн туола турдун дииллэр эҕэрдэни кытта Мэҥэттэн бииргэ төрөөбүттэрин эйиэхэ илдьиттэрин эҕэрдэлэрин ыыталлар. Кыһын кэлэн билигин үгүс киһи таҥаһын-сабын көрүнэр. Ол наада дии. Маныаха Дьокуускай куорат куорат Скандия диэн эр киһиэхэ дьахтарга аналлаах ичигэс соннору, куркалары атыылыыр дьаарбаҥка ыытылла турар сиһилии көрүөххэ, туспутугар туһаныахха. Скандинавия дойдута хаачыстыбатынан уонна табыгастаах таҥаһынан аатырарын, онно эбии биһиги дойдубутун кытта климатынан майгыннаһарын бары бэркэ диэн билэбит. Бу күһүҥҥэттэн Скандинавскай ярмарка Дьокуускай куоракка Дзержинскэй уулусса 32 нүөмэрдээх дьиэтигэр Апельсин атыы-эргиэн киинигэр иккис этээскэ арыллан үлэлии турар. Дьон наадыйар буолан, быыстапка өссө биир нэдиэлэ уһаан биэрдэ. Скандинавскай быыстапканы өссө биир нэдиэлэ уһатабыт. Үгүс дьоҥҥо сөптөөх размердаах сон тиийбэтэҕэ. Ол иһин бу сырыыга кыһыҥҥы коллекцияҕа анаммыт элбэх саҥа соннору, пуховиктары аҕаллыбыт. Манна канадскай, скандинавскай алтон кыраадыс тымныыга диэри кэтиэххэ сөптөөх Аляска кууркалары, бөрө уонна хоруолук истээх пааркалары, скандинавскай уонна финскэй пуховиктары итиэннэ дубленка соннору чэпчэтиилээх сыанаҕа атыыга таһаардыбыт. Быыстапкаҕа күһүн уонна кыһын кэтэргэ анаммыт таҥас эгэлгэтэ атыыга турда. Үрдүк хаачыстыбалаах норвежскай уонна финскэй пуховиктар, шведскэй паркалар, дубленкалар, чараас халыҥ тирии кууркалар. Атыыланар таҥастар биһиги кыһыммытыгар аналлаахтар. Бэл диэтэр, 60 кыраадыс тымныыны тулуйумтуолар. Холобура, бу бөрө истээх Норвежскай парка. Ис өттө барыта уһуллан кэлэр, оччотугар чараас соҥҥо кубулуйар. Тас өттө гортекс диэн инчэйбэт материал буолар. Маннык соннор 60 градус тымныыны тулуйар кыахтаахтар. Уонна маннык дьиҥ кожа тастаах тыйыс тымныыны тулуйар парка көрүҥнэрэ эмиэ бааллар. Также на волчьей шкуре. Холобур, биһиги кыһыммытыгар табыгастаах норвежскай Аляска уонна Канада гус. Материала Арктиктек сииктэн, хаартан куттаммат, ол эрээри тыынар. Иһинээҕитэ араас буолуон сөп. Бөрбөлүүт түүтэ, биопух эбэтэр араас көтөр түүтэ буолуон сөп. Куркалар сыаналара 10-15 тыһыынча солкуобайтан саҕаланаллар. Видела, что выставка уже стоит 2 недели. Быыстапка номнуо иккис нэдиэлэтин буола турар эбит. Соло булан кыайан сылдьыбатаҕым. Бүгүн хата киирэммин олус сэргээтим. Үрдүк европейскай хаачыстыбалаах, ис өттө араас көтөрдөр түүлэринэн таҥыллыбыт соннор норуокка табыгастаах сыанаҕа туралларын көрөммүн үөрдүм. Кэргэммэр бөрө истээх сон, оттон бэйэбэр ичигэс, 60 кыраадыс тымныыга тиийэ кэтиллэр уһун пуховик ыллым. Бу быыстапкаҕа сылдьыбыппыттан олус Честно астынным. говоря, довольна, что забежала и что попала все-таки на эту выставку. Скандинавскай дьаарбаҥка Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын сарсыарда 10 чаастан киэһэ 8 чааска диэри Дзержинскэй уулусса 32 нүөмэрдээх дьиэтигэр Апельсин атыы-эргиэн киинигэр иккис этээскэ ыҥырар. Итиэннэ Нерюнгри куоракка Карл Маркс 23 нүөмэрдээх дьиэтигэр Айгуль атыы-эргиэн киинигэр уонна Алдан куорат Березка атыы-эргиэн дьиэтин маҥнайгы этээһигэр булуоххут. Үрдүк хаачыстыбалаах скандинавскай тас таҥаһы удамыр сыанаҕа атыылаһар түгэни мүччү тутумаҥ. Күн кыыһа Күннэй детектив жанрдаах киинэ Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар билигин көстө турар. Онтон бу киинэни сериал Мин таптыыр спутнигым сериалы Сахабыт сиригэр Сунтаар улууһун олохтоохторо олус сөбүлээн, сэргээн көрдүлэр диэн рейтинг эмиэ көрдөрөн турар. Онуоха бу киинэни киин куоракка эрэ буолбакка, Тыа сирдэригэр эмиэ сэҥээрэн көрө сылдьаллар билигин. Билигин биһиги дьэ сериал түмүк чааһын Сунтаардар хайдах көрбүттэрин, ылыммыттарын кэлэр сюжекка көрүөххэ. Мин таптыыр спутнигым сериалы нэһилиэнньэ саастаах өттө эрэ буолбакка, эдэр ыччат эмиэ умсугуйан туран көрдө. Хас дьиэ кэргэн кутун, интэриэһин туппут киинэ салгыытын көрөөрү элбэх киһи кэллэ. Бу кинини эркэн көрбүппүт, ана дальше то били оҕону булуохтара диэн эрэнэбит. Онтон тол Ника кэргэнин кытта холбоһуо дии саныыбын. Германнын. Сергей Зверев-Кыыл Уолун аатынан норуот айымньытын дьиэтэ киинэни көрдөрөргө анал оборудованиеннан хааччыллыбыт буолан, киинэни сэҥээрээччилэри хаһыс да төгүлүн түмэр. Күн кыыһа Күннэй саха триллера хас биирдии көрөөччү хараҕын уоттаан, интэриэһин тардан, иҥнэ үүтүгэр олорон биир тыынынан көрдүлэр. Кэргэним миэхэ чөөн Күннэй диэн ааттаабыта. Дьиҥэр отой атын ааты былааннаабыт. Киинэ айыллан-таҥыллан тахсыыта олус табыгастаах, сериалы көрө илик да дьоҥҥо олус өйдөнүмтүө гына оҥоһуллубут. Манна баар уустук дьылҕа, олох араас түгэннэрэ, доҕор-атас сыһыана. Ордук биир дойдулаахпыт маҕаһыын атыыһыта Нюра хап-сабар саҥартаан силиэстийэҕэ көмө буолуута дьону сэҥээртэ. Отой бу киинэни дьиэбитигэр телевизорга көрөн хаҕалаабыппыт, онтон ол туоҕунан бүтэрин интрига бile хаалан хаалбыт, ол иһин ону хитэри көрө кэллибит. Аҕаларын кытта көссүбэтилэр Аҕаларга бараллар, барбаттар да. Аамай главное итини кэтэспит. Оруобуна халгыта үчүгэй ана астына тахсан иһин. Ника чө байтык оонньуур эбит. Эбилээти. Киһи кэтэспэтэх өттүттэн курдук буолан таҕыста. Так Тиһинин тириһини. Киинэ кэнниттэн күүстээх ырытыһыы, киһини толкуйдатар түгэннэри санаһыы, анаарыы буолла. Бу курдук олус элбэх ырытыылаах уонна мөккүһүүлээх киинэни көрдүбүт. Оттон киһи олоҕор маннык буолуон сөп дуо диэн элбэхтик толкуйдатар киинэ диэххэ наада. Уонна оттон бар дьон бука бары кэлэн көрүҥ, олус интэриэһинэй. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сериал сулууспата бу киинэнэн сиэттэрэн бэртээхэй конкурсу биллэрэр. Ол курдук күндү көрөөччүлэрбит эһиги Күн кыыһа күннэй киинэ постерын афишатын таһыгар хаартыскаҕа түһэн ыыттаххытына лыҥкынас тыастаах хомус хаһаайына буолуоххутун сөп. Конкурс усулуобуйатын туһунан сиһилии сериал сулууспатын телеграм-каналыгар киирэн билсиэххитин сөп. Телеграмҥа Саха сериал диэн тута булан ылыаххыт. Күн кыыһа күннэй киинэни бу буолаары турар уһун өрөбүллэргэ хайаан даҕаны көрөөрүҥ уонна геройдары кытта кырачаан күннэй ханна тоҕо сүппүт кистэлэҥин тобулуҥ, сүүстэ истибиттээҕэр биирдэ баран көрбүт быдан ордук. Онон конкурска кыттаарыҥ, хаартыскаларгытын ыытаарыҥ диэн этэбит. Саха сиригэр самбо көрүҥүн сайыннарыахтара, маны тэҥэ оҕолор спартакиадаларын программатын киллэриэхтэрдэ. Дьокуускайга бүтүн Арассыыйатааҕы самбо федерациятын салайааччыта билиһиннэрэр көрөбүт. Дьокуускай куоракка самбанан сөбүлээн Славутич оскуолаҕар чиллэллэр. Саха сиригэр бу спорт көрүҥүнэн 900 киһи дьарыктанар, онтон улахан аҥара оҕолор. За самбо диэн федеральнай бырайыак иитинэн бүтүн Россиятааҕы самбо федерациятын салайааччыта Сергей Елисеев киин куоракка кэлэ сырытта. Дойдубут төрүт көрүҥэ буоларын быһыытынан республикаҕа бу көрүҥ сайдыытыгар бииргэ үлэлэһии туһунан Ил Дарханы кытта көрсөн кэпсэттилэр. Да вы что? Оберег – это очень такая важная составляющая. Это, это древо жизни. Сергей Владимирович СССР Россия сүүмэрдэммит хамаандаларыгар тренеринэн үлэлии сылдьыбыта. Түөт үтүөлээх маастары, тоҕус норуоттар иккердларынааҕы кылаастаах спорт маастардарын сүүрбэ маастары иитэн таһаарда. Славутич оскуола үлэтин хайҕаата, оҕолор да, тренердэр да дьарыктанарга, үлэлииргэ баҕалаахтарын бэлиэтээтэ. С удовольствием ходят заниматься самбо. Конечно, очень приятно находиться здесь. Получаю колоссальное удовольствие от общения с детьми. Они все заряженные, хотят научиться, хотят освоить технику. Ну и, конечно, это здорово, когда дети настроены на серьезную работу, причем тренируются очень с интересом, с большим. Сергей Елисеев за самбо диэн федеральнай бырайыагы Саха сирин оскуолаларыгар киллэриэн баҕарарын эттэ. Оччотугар физкультура уруогун иһинэн хас биирдии оскуолаҕа самбо көрүҥүн киллэриэхтэрин сөп. Оттон Азия оҕолоро оонньуу программатыгар самбо киирэн турар. Биһиэхэ сүүрбэ сыллаахха Дети Азии күрэхтэһии буолуохтаах. Ол оннуттан эмиэ бу самбо көрүҥэр оҕолор кыттыыны ылыахтара. Ону таһынан биһигиттэн эһиилгиттэн бу оскуола оҕолоругар спартакиада оонньууларын сөргүтэбит. Ол спартакиадаҕа эмиэ бу самбо көрүҥүн киллэрэр диэн кэпсэттибит. Оннуттан бу киллэриэхпит диэн эрэннэрэбит диэн этиппин. За самбо диэн федеральнай бырайыагы 2026 сылга диэри киллэрэри былаанныыллар. Онуоха диэри самбо залларын тутуу саҥардыы ыытыллыа, бу көрүҥү куораттарга эрэ буолбакка, тыа сиригэр эмиэ сайыннарыахтара. Нюргуяна Егорова, Иван Яковлев, Саҥа күн. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, сэргэх үтүө сарсыарданы биһиини кытары бииргэ атаараргытыгар баҕарабыт. Онтон норуоттар сомоҕолоһууларын күнэ бу сэтинньи төрдүс күнүгэр буолаары турар, онон сиэттэрэн бу күннэргэ биһиги республикабытыгар уһуйаантан саҕалаан араас улахан тэрилтэлэргэ араас хабааннаах быыстапкалар, көрсүһүүлэр, тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Бу чааска биһиэхэ Монголияттан сылдьар Оргилбаяр Нямжав, Нямжав монгольскай үҥкүүтүн көрүөхпүт. Сэтинньи төрдүс күнүгэр Арктикатааҕы судаарыстыбаннай культура уонна искусство устудьуоннара бэйэлэрэ айар киэһэлэрин көрдөрөөрү сылдьаллар. Гагарин аатынан культурнай кииҥҥэ бу манна сахалыы, хотулуу уонна бу түүр тыллаах түүр омуктар кинилэр национальнай үҥкүүлэрин талааннарын көрдөрүөхтэрэ ол киэһэҕэ. Итиэн өссө биир иһитиннэриилээхпит, ол курдук сэтинньи төрдүс күнүгэр Емельян Ярославскай аатынан Саха музейа сэтинньи төрдүс күнүгэр киэһэ 6 чаастан 9 чааска диэри Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын Ночь искусств диэн аахсыйаҕа ыҥырар. Бу күн эһиэхэ анаан Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет судаарыстыбаннай театрын артыыстара, саха эстрадатын сулустара уонна уус-уран кэлэктииптэр кыттыылаах кэнсиэрт, оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо аналлаах маастар-кылаастар ыытыллыахтара. Интэриэһинэй лекциялар, экскурсиялар эһигини күүтэллэр. Киэһэ 6 чаастан саҕаланар. Бу эрэ күн музейга Егор Чээрин уус-уран киинэни босхо көрдөрүөхтэрэ. Онон киириитэ босхо. Бу сиһилии түөрдэн икки биэһин биир 74 нүөмэринэн сиһилии билсиэххитин сөп. Онон дьэ бу күннэн сиэттэрэн сэтинньи төрдүс күнүгэр үгүс тэрээһиннэр буолуохтар. Онон бары ким ханна интэриэстээҕинэн олонно эһиги сылдьаарыҥ. Билигин күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн, бүгүн сэтинньи үһүс күнүгэр күнүс киин улуустарга 11 градус тымныы буолуоҕа, илин эҥэр улуустарыгар 15 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 10 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар күнүһүн 5 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөн алын тардыытынан 12, арҕаа улуустарга 4, Халыма Нигир улуустарыгар 18 градус тымныы, Дьааҥыга 16, хотугулуу арҕаа улуустарга 15 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 22 градус тымныы этэ, күн устата куораппытыгар тыала оһох, күнүһүн 10-12 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Өссө төгүл үөрэ-көтө сэргэхтик уһуктабыт, хас биирдии күнтэн биһиги дуоһуйууну, үтүөнү, кэрэни эрэ сомсонлыахха. Билигин сарсыардааҥҥы республикабыт сүрүн сонуннара. Эфиргэ Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт, дорооболорун. Быстах хомуурга ыҥырыллыбыт дьон оҕолоругар анал өйөбүлүн аатылар. Байыаннай сулууспалаах чугас дьонугар, орто уонна үрдүк үөрэх кыһаларын устудьуоннарыгар 5 006 мөһөөх сэттэ солкуобайы ыйын аайы биэриэхтэрэ. Ол курдук Дьокуускайдааҕы технологическай техникум 10 устудьуонугар биир бастакынан анаатылар. Устудьуон академическай стипендияны ылбат да буоллаҕына, син биир тустаах өйөбүлү туһаныа диэн үөрэх министиэристибэтэ чопчулаата. Төлөбүрү аныыр туһунан быһаарыыны өссө балаҕан ыйыгар бигэргэппиттэрэ. Бу оҕолорго барыларыгар биһиги специальный стипендия аныыбыт. Ол стипендиябыт биһиэхэ маннык барар. Оҕолорбутун кытта биһиги буоллаан предварительный үлэ ыыппыппыт. Ол үлэннэн оҕолорбут бары МФЦга баран заявление суруйбуттара. Несовершеннолетний буолахтарын төрөппүттэрин кытта. Ол суруйбуттарын кэннэ данныйдара барта Министерство образования тиийэр. Министерство образования биһиэхэ приказ түһэрэр. Ол приказын прикаһынан биһиги бэйэбит уже стипендия оҕолорго ыытабыт. Быйыл ыытыллыбыт судаарыстыбаннай түмүктүүр аттестацияҕа экзамен бары тэрээһинэ штатнай режиминэн ааспыта бэлиэтэннэ. Үөрэх уонна наука министрэ Ирина Любимова иһитиннэрбитинэн быйыл ураты сыл буолла. Сааскы халаан, сайын уһун ардах, интернет уонна уот ситимин үлэтигэр мэһэйдээн, биир кэлим уонна сүрүн судаарыстыбаннай экзаменнары туттарарга кыһалҕаны үөскэтиэн сөп этэ. Ол эрээри хас биирдии пуун быыстала суох үлэлиир электроэнергиянан хааччыллыбыт буолан, экзаменнар этэҥҥэ аастылар. 2023 сыл эмиэ саҥа биһиттэн ирдэбиллэри кэтэһэр. Ол курдук биһиги бу биир кэлим экзамены хааччыйар программаларбыт бэйэбит дойдубут Российскай Федерация оҥорон таһаарбыт программаларыгар олоҕуруохтаахтар. Онон биһиги бу кэлим экзамены тэрийэр дьону барытын үөрэтиэхтээхпит. Уонна Отон бу үлэни эмиэ салгыы ытыктаахпыт диэн төрөппүттэргэ тэрийэр дьоҥҥо барытыгар өйдөтөр үлэтин күүскэ сүрүннээн ытыктаахпыт диэн. Дьокуускай куорат поликлиникаларыгар хоруона хамсыгын утары саҥа көрүҥ быһыыны иккис ыйын биэрэллэр. Муннуга кутар спрей курдук сыта амтана суох вакцина укуолтан толлор дьоҥҥо бэрт табыгастаах. Маннык быһыыны киин куорат бары поликлиникаларыгар ылыахха сөп. Ол эрээри медицина тэрилтэтигэр барыах иннинэ эрийэн чопчулаһаргыт ордук. Киһи буоллаҕына бу вакцина ылыан иннинэ муннун ыраастаныахтаах уонна ыраастанан баран ханнык мунна үчүгэйдик тыынарын ону билэн баран ол муннун биэриэхтээх сиэстэрэлэргэ уонна сиэстэрэлэр онон специальный испирииһинэн специально насадкалаах ыстарар ол мунну иһигин ыстарар уонна туох муннун иһинээҕи клеткалары барытын иммунитет үөскэтэр уонна Бу киһиэхэ клеточнай уонна гуморальнай диэн иммунитеттар үөскүүллэр. Ол үөскүүллэрин түмүгэр бу киһи ыарыттан, ну, ыарыйдааны даҕаны чэпчэкитик ыалдьыахтаах. Республикатааҕы үһүс нүөмэрдээх клиническэй балыыһа 90 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Балыыһан 1932 сыллаахха тэриллибитэ, билигин алта бөдөҥ салаалаах. Тиһигэр поликлиника, эмтиир, чөлүгэр түһэрэр итиэннэ гериатрическай медицина киинэ, биоинформатика уонна предиктивнай медицина лабораторията, уһун үйэлэнии киинэ сиэстэрэ көрүүтүн-истиитин салаата баар. Быйыл тэрилтэ үбүлүөйдээх сылынан музейдарыгар анаан улахан хос биэрбиттэр, түмэл 2012 сылтан тэриллэн кыра хоско үлэлии олорбута. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, аҕыс чааһы 6 мүнүүтэ ааста. Бу сарсыарда үлэ үөрэх бука барагытыгар таһаарылаах буолунта үөрэх хорох оскуолалар үөрэнэ сылдьаллар, онтон хорох үөрэнээччилэр намно кинилэр бастакы чиэпэрдэрин түмэктээннэр сынньалаҥнара саҕаланна. Бука барагытыгар иһиэххэ ситиһиини, үөрүүнү көтүүнү баҕарабыт. Биир кырачаан көрөөччүбүтүгэр бүгүҥҥү төрөөбүт күннээх көрөөччүгэ тиистиҥ тыллардаах эҕэрдэ кэлэһэтэр, ону хаарцкаламмыт ааҕан иһитиннэрэбит. Тапталлаах кыыспытын сиэммитин Дьяконова Мариниканы 11 сааһын туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Оҕобутугар баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үөрэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьоллоох оҕо сааһы, күндү оҕобут элэккэй майгыгынан, ситиһиилэргинэн күн ахсын үөрдэ тур, биһиги эйигин таптыыбыт, сыллыыбыт, эҕэрдэни кытта ийэҥ, убайыҥ, балтыҥ, эбээҥ уонна эһээҥ илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин ыыталлар. Куруутун күлэ-үөрэ мичилийэ сылдьыҥ, сырдык санаанан салайтарыҥ, этэҥҥэ буолуо эрэ диэн санаанан салайтарар ыртаххытына эһиги тулаҕыт тупсуоҕа уонна күннэтэ олоххут кыайыынан-хотуунан толору буолуоҕа. Билигин гороскобу болҕойобут. Хой бэлиэлээхтэр бу күн барытыгар кытаанаххын биллэриэххин наада. Туора киһи үлэтин сүктэриэхтэрин сөп эбэтэр эбии уопсай үлэннэн дьарыктанарга ыҥырыахтара. Олортон эн аккааснар оҥордук. Оҕус бэлиэлээхтэр туохха эрэ умсугурдар этии киириэн сөп, эбэтэр кэскиллээх билсиһии күүтэр. Быһаарыныы ылынаргар маҥнай үчүгэйдик иннин-кэннин толкуйдаа. Айанньыттар сиэри-туому тутуһаргытын умнумаҥ. Игирэлэргэ күн ыарахаттарын холкутук ааһыҥ диэн сулустар этэллэр, доруобуйаҕар болҕомтолоох буол, дьону кытта түргэнник уопсай тылы буларыҥ, элбэх тус дьыалаҕын быһаарыа. Иитиэхтии сылдьыбыт иэйиилэргин олоххо киллэрэргэ үлэлээ. Араак бэлиэлээхтэр бу күн үп-харчы боппуруостара ордук үчүгэйдик быһаарыллыахтара, дьылыбый кэпсэтии табыллар, үчүгэй настырыанньаҕынан дьону көҕүтэҕин. Хахай бэлиэлээхтэр мөккүөрдээх түгэн элбэх буолар чинчилээх, угаайыга киллэриэхтэрин сөп, онон сэрэхтээх буол. Улахан дьыалалары бэйэҥ быһаарарыҥ оруннаах. Сып-сап тутта-хапта сырыттаххына, элбэҕи ситиһиэҥ. Кыыс бэлиэлээхтэр кыра мэһэйдэртэн толлума, дьону кытта элбэхтэ кэпсэт, бу туһаҕа эрэ барыаҕа. Элбэх саҥаны билиэҥ, туһалаах сүбэлэри истиэҥ. Сүүс сиринэн сүүрүмэ. Сыалгын-соруккун чопчулуур бу күн мэһэйдиэ суоҕа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр саҥа бырайыактарынан бу күн дьарыктаныма, күүлэй туһунан санаалары киэр кыйдаа. Күҥҥүн астына дуоһуйа чугас дьоҥҥун эбэтэр доҕотторгун кытта атаар диэн сулустар сүбэлииллэр. Скорпион бэлиэлээхтэр саҥарар дьоҕуруҥ уһуктан дьону ханнык эмэ дьыалаҕа умсугутуоххун сөп. Сыалгын ситиһэргэр бу дьоҕургун туһан. Ылсыбыт дьыалаҕын үөрэ-көтө түмүктүөҥ. Охчут бэлиэлээхтэр саҥа санаа киирдэҕинэ толорорго тиэтэйимэ, сыыһалар тахсыахтарын сөп. Дьонтон биһирэбили тутуоҥ суоҕа. Итиэннэ бу күн көргө-нарга бириэмэҕин бараама диэн сулустарыйах сүбэлииллэр. Чубуку бэлиэлээхтэр настырыанньаҥ уларыйа сылдьыаҕа, чугас дьоҥҥун онон-манан буруйдууртан туттун, ол оннугар айылҕаҕа сынньанан эбэтэр чуумпуга санааҕын сааһыланан күүстэ-уохта ылын. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр үпкэ-харчыга болҕомтолоох буол, улаханнык быһаарсыбат дьыалаҕа ылсыма, бу кур тахсыан сөп. Табаарыскыттан көмө көрдүүртэн толлума. Балыктарга сулустар икки куобаҕа тэҥинэн эккирэппэтиҥ ордук диэн сүбэлииллэр, сүрүн быһаарыныылары ылынарга бэртээхэй күн, тугу баҕараргын дьоҥҥо ыһа-тоҕо кэпсээмэ. Ылсыбыккыт ыпсан, санаабыккыт эрэ барыта сатанан, туппуккут тупса турарыгар баҕарабыт. Сэтинньи төрдүс күнүгэр норуоттар сомоҕолоһууларын күнүн бэлиэтиибит диэтибит. Ол чэрчитинэн тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Бу Дьокуускай куоракка Симэх арт-галереяҕа кукольнай быыстапка саҕаланна диэн иһитиннэрэллэр. Ол курдук, кукольнай маастардар быыстапкалара авторскай буолар. Симэх арт-галереяҕа бараҥыт көрүөххүтүн сөп. Бу курдук тыыннаах кэриэтэ араас таҥастаах Полимернай глинанан оҥоһуллубут сиэдэри куукулалары эһиги Симэх арт-галереяҕа баран күн бүгүн көрүөххүтүн сөп. Итиэннэ салгыы барабыт норуоттар сомоҕолоһууларын күнүгэр аналлаах флешмоб биллэриллибитэ. Бу туһунан өссө санатабыт, кэпсиибит. Ол курдук ВКонтакте социальнай ситимҥэ биһиги Россия патриоттарыбыт диэн ол эбэтэр мы Патриоты России диэн хэштегтаах эһиги флешмобкутун таһаардаххытына сэтинньи төрдүс күнүгэр бу ВКонтакте ситимҥэ киирбит роликтарынан уопсай ролигы оҥорон таһаарыахтара. Онон эһиги үлэлэргитин, роликтаргытын ыыта туруоххутун сөп тэрээһини байыаннай патриотическай хабааннаах авангард киин көҕүлээн ыытар диэн иһитиннэрэллэр. Онон сэтинньи үһүс күнүгэр диэри өссө ыытыаххытын сөп диэн. Уонна Анаабыр улууһугар тиийэбит Дьоруой ийэ соторутааҕыта 81 сааһын толбут Люция Лазаревна Сергеева үлэтэ суох тэһийэн олорбот. Кини сайынын Буолкалаахха кыра уолугар Лазарга тахсар, онно иистэнэр уонна быйыл эмиэ бу эбээ Люция дьоннаан балыктаата дииллэр. Балыктара чыыр, сордоҥ буолар, кини өр кэмҥэ тыаҕа көһө сылдьан таба иитиитигэр үлэлээбитэ диэн айылҕалыын алтыһан, күннээҕи олохтон үөрэн, оҕолорун, сиэннэрин ортолоругар этэҥҥэ сырыттын диэн чугас аймах билэ дьонноро этэллэр. Онон дьэ бу курдук күннэтэ олоҕу кэрэхсии, үтүө эрэ өттүн көрө, сылдьаргытыгар баҕарабыт. Билигин кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт. Ол реклама кэнниттэн дьэ ыалдьыттарбытын кытары көрсүөхпүт. Талааннаах, чаҕылхай ыччаттар биһиэхэ кэлиэхтэрэ уонна эппиппит курдук монгольскай үҥкүүнү бу Монголияттан сылдьар ыччат көрдөрүөҕэ. Өссө төгүл үтүө эргэ хасырданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриитин көрө-истэ сэргии олорор көрөөччүлэргэ эһиэхэ өссө төгүл уруй айхал буоллун. Билигин бу чааска билигин монгольскай үҥкүүнү көрүөххэ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги Монголияттан сылдьар Аргилбаяр Нямжав толоруутугар үҥкүүнү көрдүбүт, иһиттибит, сэргээтибит. Кини бу Арктикатааҕы култуура уонна искусство Сударственный институтун иккис курсун устудьуона буоллар. Буолар. Уоннаттан бу сэтини төрдүс күнүгэр Эдэр Саха сирэ диэн кэнсиэр буолаары турар. Бу туһунан билигин кэпсэтэбит. Арктикатааҕы култуура уонна искусство Сударственный институтун институтун доцена, кэнсиэр продюсера Василиса Тарасова үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Уонна эми иккис курс устудьуона Дмитрий Иванов биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дьолус бэртээхэ үҥкүүнү көрдүбүт. Ити курдук эһиги университеккытыгар, институккутугар бу Монголияттан, өссө ханнык атын дойдуттан кэлэ сылдьаллары уонна бу сэтинньи төрдүс күнүгэр ди Гагарин аатынан култуурнай киинигэр хайдах кэнсиэри көрдөрөрү бэлэмнэн сылдьааты. Василиса Александровна. Бастатан туран, кэлэн иһэр норуоттар сомоҕолоһууларын күннэринэн итиитик истинигэ эҕэрдэлиибит. Арктикатааҕы культура уонна искусство Государственный институтун коллективын аатыттан. Бу концербит биһи эдэр ыччаппыт, биһи устудьуоннарбыт, мастердарбыт маннык суолталаах күҥҥэ хүрдээх, интэриэһинэй, дириҥ ис хоһоонноох концерт бэлэмнии сылдьар Юрий Алексеевич Гагарин аатынан культура киинигэр. Монголияттан уонна дэсэ Тувааттан, Алтайтан кэлэ сылдьар устудьуоннарбыт эмиэ кыттыахтара. Ол эсэ нууччалыы инструментальный оркестрбыт кыттыаҕа, вокалистарбыт, оперниктарбыт, фольклорный ансамбльдарбыт. Опсайынан наһаа интэриэһинэй концерт буолаары турар. Итинник эмиэ зажигательный баа номердардаахпыт, эмиэ интэриэһинэй баҕайы смысллаах номердар эмиэ бааллар. Бу вообще спектакль курдук улахан ис хоһоонноох, ону маннык суолталаах, маннык уустаах кэмнэргэ биһиги бары бииргэ буолуохпутун баҕарабыт, эдэр ыччаппыт дьону сэргээн, настроениетын таһааран, бары бииргэ буолуохха уонна үчүгэй баа настроениелаах ити бырааһынньыгы бэлиэтиэххэ диэхпитин баҕарабыт. Сөп, дьэ билигин биһиги Димаҕа тылы биэрэххэ, Дима иккис курс буолар эбиккин. Бу Оргил Байаары кытта холобура эмиэ тэҥҥэ үөрэнэҕин курдук болор буллаа дии. Биир тэҥҥэ алтыһа сылдьаҕын, онутун эн бэйэҥ холобура үҥкүүлүүгүн дуу, кэнсиэркэ дьэ тугу кыттаары бэйэҕин көрдөрөөрү сылдьаҕыный? Мин бэйэм буоллаҕына руководство любительским театром диэн профильге үөрэнэбин. Вот. Мин бу буолаары турар кэнсиэргэ үҥкүүлүөхтээхпин. Туох үҥкүүтүн? Үҥкүүлүгүн? Туох хотугу норуоттар үҥкүүлэрэ, үҥкүүлэрэ баар уонна сахалыы үҥкүү эмиэ баар. Аха. Холобура иккис курска үөрэнэ, онно бииргэ үөрэнэр, бииргэ алтыһар оҕолоргуттан төһө кыттаары сылдьаллар. Топ манна институт оҕото барда улахан аҥаара хабыллыахтаах буоллаҕа дии. Барыта студионнар дии уонна. Бу кэнсиэргэ АГИКИ студионнара улахан аҥара кыттара буолуо дии саныыбын. Отон ити бэлэмнэнии хаартыскаларыттан көрдүбүт, күннэтэ олох хас чаастан хайдах улаханнык олох үлэ бөҕөтө бара турдаҕа дии. Биһиги хас күн аайы өрөбүлү өрөбүл диэбэккэ репетиция бөҕөтө буолар. Онно устудьуоннар хас биирдии хамсаныыларын чочуйабыт. Аха. Сөп, онно үҥкүүлээри сылдьабын диэтиҥ дии, Дима. Аха, Василиса Александровна, бу бэлэмнэнии үлэтэ биллэн турар олох долгуйуу хас күн аайы олох бу бырааһынньыкпыт тирээн кэллэҕин аайы өссө күүһүрэн иһэрэ буолуо. Онно холобура бу Монголияттан бу көрдөбүт үҥкүүнү, ону биһи оҕолорбутун кытары тэҥҥэ маннык холбоһуктаах үҥкүү кини мына опыт атыстаһыытайын өттүгэр хайдаҕай холобура? Бу концергэ даҕаны бэлэмнэрэ дьылларын көрдөххө да совместный номер эмиэ бар. То есть туох народтар сомоҕолоһуулара буолла дии бэйэ-бэйэлэрин убаастаан, доҕордоһон, бииргэ буолан ол талааннарын көрдөрөллөр. Онон Биһи институтпут вообще туох дружный баҕайы. Биһи оҕолорбут, маастардарбыт да бэйэ-бэйэлэрин кытта үчүгэй баайтык сыһыаннаһаллар. Ол иһин обмен опытом эмиэ диэн баар. Били атын культураны билии, билэ сатаан, кэпсэтэ сатаан, оннук үчүгэй баайтык бэлэмнэнэ сылдьаллар. Эмиэ интэриэһинэй баар номер баар буолуоҕа, ону кэпсиэхпин баҕарбаппын пока сюрприз. Сөп, оттон этибит норуот ырыалары киирэллэр, сахалыы матыыптар, ырыа-тойук, фольклор араас көрүҥэ хотугу эһээдьэ баар диэтибит. Уонна түүр омуктар үҥкүүлэрэ уонна хабарҕа ырыата итиэннэ ити ыалдьыттарбыт эмиэ бэйэлэрин норуоттарын үҥкүүлэрин талааннарын көрдөрүөхтэрэ диэтибит. Итинник баннык цикл курдук арааран көрдөрөөттү эбэтэр барыта маннык уопсай режиссурата диэн кини туруорута. Киһи төрүөҕүттэн бу дойдуга кэлиэҕиттэн туох да суоҕуттан бу культураны, искусствоны, эти музыканы, звугу эти барытын киһи оҥорор буллаа дии, создает. Ону ону көрдөрөөрү гынабыт. Били биир земля круглая, все крутится вокруг нас диэн да. Ол иһин Ник ис хоһоонноох бир ыалы режиссуралаах, смысллаах, ол иһин номербыт, хас биир номербыт барыта ол туохха түмүккэ кэлэр биир. Сөп. Вестях буолар. Дима, тон маннык улахан сыанаҕа тахсааһының бастакы дуу, эбэтерин тон бу үөрэнэ сылдьар буолаҥҥыт элбэхтэ сыанаҕа таххаҕыт төһө долгуйуу баарый? Былырыын бастакы курска биһиги эмиэ маннык курдук кэнсиэртэрин бүппүт муус устарыгар этэ баҕалааҕа. Эмиэ араас үҥкүүлэр, ырыалар игин бөҕөтө бааллара. Ол иһин бу бастакы улахан сценаҕа бастакы тахсыым буотах. Ол иһин хаддар үөрүйэх, бэлэм курдуккун дии. Онно үөрэххин бэйэҥ эрдэттэн олох бу манна АГИКИга мин киириэхтээхпин диэн сыл-сорук баар этэ да? Сыл-сорук олох орто кылаастан баар этэ. Культура өттүнэн барабын диэн. Үөрэххин, эйгэҕин, сылдьар эйгэҕиттэн астынаҕын. Сөп, дьэ бэттээхэй. Оччотугар билиэттэр төһө сыаналаахтарый уонна хантан ылыахтарын сөбүй? Билиэттэр 4 мөһөөх уонна 5 мөһөөх сыаналаахтар. Хокковай онтойбут кыра да хаалбыт билигин. Аха, онон ыксыахха наада. Аха, 4 мөһөөх онно 5 мөһөөх буолаллар. Аха, ону билиэттэр ити Гагарин киинтэн Гагарин, ха, Юрий Алексеевич Гагарин атынан кин культура кииниттэн ылыахха сөп уонна официальный сайттаах. Ол онно эмиэ ссылканан Яндекс афишанан атлаһыахха сөп. Аха. Сөп, уонна Пушкинскай карта эмиэ. Пушкинскай карта эмиэ киирсэр, аха. Олаата коллективинэн билигин каникул хаҕаланан эрэр, онон оҕолор эмиэ кэлэн, олох кыра оҕолор эмиэ кэлэн, ким баҕар кэлэн көрүөх. Аха, ограничениета суох возраст. Аха. Хастан буоларый? Уонна биирдэ буолар де? Аха, биирдэ буолар. Сэтини төрдүс күнүгэр хассын киэһэ 5 чаастан. Асын киэһэ 5 чаастан. Сөп. Махтанабыт Василиса Александровна уонна Дима бу айар үлэҕит, айар биэчэргит олох бэртээхэйдик, үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар баҕарабын. Онутун саала толору буоллун, бары ил эйэ эрэ тон өрүөйдүүрүгэр баҕарабыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит Юрий Гагарин аатынан хассын бу култуура киинигэр эһиги киэһэ 5 чаастан Кэнсиэргэ кэлэҥҥит кэрэхсээриҥ, талааннаах, чаҕылхай устудьуоннарбыт үлэлэрин-хамнастарын, онутун ырыаларын-тойуктарын кэлэҥҥит кэрэхсээн, астына дуоһуйа сынньанан ааһыаххытын сөп диэн ыҥырабыт. Билиэттэр өссө бааллар диэтилэр, онон өссө даҕаны ылыаххытын уонна бэртээхэй, умнуллубат үтүө биэчэри бэйэҕитигэр бэлэхтиэххитин сөп. Кэлэр түһүмэххэ биһиги түмүктүүр түһүмэхпитигэр айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Нюргиана кэлиэҕэ. Күндү көрөөччүлэрбит, сэргэх истээччилэрбит өссө төгүл дорооболоруҥ уонна Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания Күн кыыһа күннэй киинэтэ Сахабыт сирин бары кинотеатрдарыгар буола турар, онон бу буолаары турар уһун өрөбүллэргэ эһиги дьиэ кэргэҥҥитинэн сиэтиспитинэн дьэ Мин таптыыр спутнигым сериал түмүгүн, оннуттан көрбөтөх даҕаны дьон бу киинэни бараҥҥыт кэрэхсээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Итиэннэ бу сахалыы сериаллар сулууспалара көрөөччүлэргэ эрэ анаан бэртээхэй куонкуруһу биллэрдэ. Аха, ол курдук биһиэхэ манна карточкалары ыыта тураллар WhatsApp илдьиккэ, но биһиэхэ бу манна WhatsApp илдьиккэ буолбакка эрэ бу конкурс тосхолун билигин болҕойон истиҥ. Ол курдук эһиги бу Күн кыыһа күннэй диэн киинэ постерын, афишатын таһыгар хаартыскаҕа түһэн ыытаҕыт. Онно бастыҥ хаартысканы ыыппыт киһиэхэ лыҥкынас тыастаах хомус хаһаайына буолуоххутун сөп. Онон конкурс условиятын туһунан сиһилии сериал сулууспатын телеграм-ханаалыгар бу көстөр аадырыска эһиги киирэн көрдөххүтүнэ сиһилии билиэххитин сөп. Онон биһиэхэ бу WhatsApp илдьиккэ буолбакка ити Саха сериал телеграм ханаалыгар киирэҥҥит эһиги конкурс условиятын сиһилии билсээриҥ диэн санатабын сөп. Биһиэхэ манна WhatsApp-ка илдьит ыыта олороллор, карточкаларын ыыта олороллор. Онон күн кыыһа күннэй киинэни хайаан даҕаны бараҥҥыт көрүҥ диэн өссө төгүл көрөөччүлэрбитин санатабыт. Сөп, онон дьэ Билигин аха бу киинэни эпипик курдук дьолоо Дьокуускай куоракка итиэннэ улуустарга, олох кыра нэһилиэктэргэ кытта бэйэлэр клубтарга көрдүлэр, сэҥээрдилэр, көрө сылдьаллар. Ол туһунан билигин аҕыйах санааны дьон санаатын көрөн аһыахха. Хас биирдии көрөөччү бэйэтин баҕа санаалара диэн буолар, оттон бу олоххо баар түгэннэри көрдөрдүлэр диэннэр астыналлар. Отон мин бэйэм оттон санаабар холобура ити киинэҕэ Ника оруолу ол үчүгэйдик аста дии саныыбын. Наһаа үчүгэйдик оонньоото, биһи наһаа долгуйдубут. Уонна оттон кини ийэтин Майя Слепцова итибин однокурсницам буолар. Эмиэ ийэ киһи быһыытынан наһаа үчүгэйдик эмиэ оттон Чебатык оонньоотулар. Уопсайынан артыыстары барытын биһи наһаа сөбүлээтибит. Ити киинэҕэ биһиттэн төрүт Бүлүүттэн төрүттээх ити Германы оонньообут Владимир Холовков, Ирина балта ити Бүлүүттэн төрүттээхтэр. Онон дьэ бэйэбит оҕолорбутун наһаа үчүгэй үөрэ-көтө көрөммүт Бүлүүлэр биһиги олус астынныбыт. Кыратык долгуйан ыллым. Ким Уйгуна оруолу наһаа үчүгдүк оонньоото. Актриса быһыытынан бэйэтин наһаа үчүгдүк көрдөрдө. Онно бары артыыстар наһаа үчүгдүк оонньоотулар. Маладьыастар диэхпин баҕарабын. Ити күннэ оонньообут кыыс эмиэ үчүгэйдик оруолун толордо диэхпин сөп. Дьэ ити курдук көрөөччүлэрбит санааларын үллэстэллэр. Күн кыыһа күннэ киинэни долгуйа көрдүм, ытаатым, ырыаһыт кыыска Ника Роллуна бэйэтэ күүстээхтик турукка киирэн итэҕэтиилээхтик көрдөрдө. Адьас дьиҥнээхтик санаарҕыыр ытыыр хараҕын уута тахсан сирэйэ хараҕа уларыйала киһини уйадытар артыыстарга барҕа махтал диэн суруйаллар. Уонна өссө төгүл ханатабыт бу конкурска афишаны кытта түспүт хаартыскаларгытын бу көстөр телеграм-каналга Саха сериал телеграм-каналыгар киирэҥҥит, условиятын көрөөрүҥ, хаартыскаларгытын ыытаарыҥ, күрэскэ көхтөөхтүк кыттаарыҥ диэн ыҥырабыт. Билигин сарсыардааҥы өссө төгүл сонуннар. Эфирге сонуннар үтүө сарсыарданан. Горнай улууһун Одуну нэһилиэгэр олохтоох көҕүлээһини өйүүр программанан быйыл 835 метрэ усталаах бөһүөлэк иһинээҕи суол оҥоһулунна. Ааспыт сылга эмиэ бу тосхолунан 805 метрэ усталаах суолу өрөмүөннээбиттэрэ. Түөрт уулуссаны оҥорууга мөлүйүөн 800 тыһыынча солкуобай үбүлэннэ. Мехдорстрой суолу тутар тэрилтэ үлэһиттэрэ кылгас кэм иһигэр олус хаачыстыбалаахтык кумах уонна таас булкааһын тэлгэттилэр. Онон ордук дьыл сылаас кэмигэр олохтоохтор сырыыларыгар суол лаппа тупсан нэһилиэнньэ үөрүүтэ муҥура суох. Даҕатан эттэххэ, Одуну олохтоохторо сыллата бу тосхолго көхтөөхтүк кыттан төрөөбүт түөлбэлэрин тупсараллар. Инникитин өссө элбэх үлэ олоххо киириэ диэн бүк эрэллээхтэр. ППМИ программатынан биһиэхэ түөрт уулусса Юбилейнай, переулок Озерная, переулок Победы уонна Набережнай уулуссалар тутуллан тутуллан бүттүлэр. Бу программанан биһиэхэ дьаха маннык туһалыыр улуусларбыт наһаа үчүгэйдик билигин барарга-кэлэргэ тупсан тупсан тураллар. Саха сиригэр архыып улууспата тэриллибитэ 100 уонна Саха автономиятын эмиэ 100 сылыгар олоҕуран, Намнааҕы архыып улууспатын үлэһиттэрэ аны 100 сылынан арыллыахтаах бириэмэ капсулатыгар кэс тылларын суруйдулар. Санатар буоллахха, бу флешмоб Нерюнгри куорат архыыбыстарын ыҥырыытынан ыытыллар. Бириэмэ капсулата улуустарынан кэрийэн, Нам 19 улуус буолла. Капсулаҕа Нам архыыба билигин хайдах үлэлии-хамныы олорорун суруйда. Ол курдук 95 фондалаах, 195 офиһыгар 24 893 документ харалла сытарын, кэлэр көлүөнэҕэ баҕа санааларын суруйан историяҕа киллэрдилэр. Нам улууһун архыыбыгар тиһиллэн сытар саамай кырдьаҕас докумуон 101 сыла. Кэлэр кэм суругун аны 100 сылынан арыйыахтара. Оччотугар бу сурукпут аны 100 сылынан аһыллан ааҕылларыгар 201 сыла буолар. Тоҕо итини кэпсээтибит уонна суруйдубут? Докумуоннар үйэлэри уҥуордаан олоҕу кэпсиир буолалларын туһунан суруйдубут. Уоннаттан баҕардыбыт аныгы үйэ 22 үйэ архивистара үчүгэй киэҥ дьиэҕэ олорон, туох баар саҥа айыллыбыт технологияларга олоҕуран үлэлииллэригэр. На старт бу курдук ааттаммыт краудфандинг конкурса саҕаланна. Маннык тэрээһин көмөтүнэн кыттааччылар бэйэ бырайыагын оҥорууга салгыы киэҥ араҥаҕа тарҕатарга үбү-харчыны көҕүлүүллэр. Конкурсу тэрийээччинэн республикатааҕы инновацияны сайыннарыы фондата уонна boomstarter.ru былаһаакка буолар. Манна араас хабааннаах бырайыак кыттыан сөп итиэннэ үбүлээһини ирдээбэт. Краудфандинг диэн бырайыактары, этиилэри өйүүргэ харчыны хомуйар ньыма буолар. Баҕалаахтар бэйэлэрэ харчы угуохтарын сөп эбэтэр спонсордары көҕүлүөхтэрин сөп. Бүлүү куоратыгар Уус кыһата балаҕан баар буолуоҕуттан оройуон уран тарбахтаахтарын быыстапката, маастар-кылаастара тиһигин быспакка барар. Көмүс сүтүктээх Бүлүү улууһун маастара, Бөтүҥ нэһилиэгин олохтооҕо Светлана Петрова уус-уран оҥоһуктарын быыстапката улахан сэҥээриини ылла. Маастар өбүгэ төрүт үгэһин үйэтитэн, айан-тутан таһаарбыт үлэлэрэ киэҥ эйгэҕэ биллэр, элбэх көрүү-күрэххэ кыайан турар. Түүлээхтэн, кылтан, сиэлтэн үлэлэр онтон да атын бэрт талбатык чочуллан тахсыбыт оҥоһуктар өр сыллаах үлэ түмүгэ. Светлана Ильинична ийэтиттэн удьуордаабыт дьоҕурунан, айылҕатан аабыт талаанынан дьон-сэргэ кэрэхсиирин оҥорор, айар кутунан тулалыыр олоҕу дьүһүйэр. Кини нэһилиэк, улуус общественнай олоҕор куруук көхтөөх, дьүөгэ түмсүү кыттыылааҕа итиэннэ үһүс сылын Симэх галерея иһинэн Сөргүтүү түмсүү уран тарбахтааҕа. Ийэм маннык гынар этэ, итинник гынар этэ диэҥҥин син биир били наадалаах кэмигэр өйдөөн кэлэр эбиккин. Оннук ото иһин иистэнэн баччааҥҥа дылы кэллим. Өбүгэ үгэһин утумнаан диэн биһиги маастардар били сөргүтэ сатыыбыт. Туоһунан өссө иистэммит киһи диэн. Киһи баҕата били бараммат дииллэрин курдук эбит. Инньэ гынаҥҥын төһө кыалларынан иистэнэ сатыыгын уонна буоллаҕына бэйэҥ били оннукка тардыһаҕын эбит. Бу чааска тахсар сонуммут итинник көҥүл ситиһилээх буоллун көрсүөххэ диэри. Туппуккут эрэ тупсан, санаабыккыт эрэ барыта сатанан, табыллан иһэригэр баҕарабыт. Бүгүн сэтинньи үһүс күнэ, нэдиэлэбит күнэ чэбдик чэппиэр буолар. Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназия 30 сыллаах үбүлүөйүгэр үгүс тэрээһин буолан турар. Биирдэстэрэ өрөгөй түһүлгэтэ буолла. Манна наукаҕа, олимпиадаҕа ситиһиилээх үөрэнээччилэри уонна кинилэр учууталларын чиэстээтилэр. Өрөгөй түһүлгэтигэр Аскалон Семенов сырытта сиһилии кэлэр сюжекка. Антонина Гаврильевна уонна Николай Константинович Чиряевтар ааттарын сүгэр Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназия атриумугар бука бары үөрэнээччилэр, учууталлар уонна үөрэх кыһатын салалтата үөрүүлээх түгэҥҥэ муһуннулар. Наукаҕа араас таһымнаах олимпиадаларга ситиһиилээх бастыҥ үөрэнээччилэри чиэстиир Өрөгөй түһүлгэтэ быйыл гимназия төрүттэммитэ 30 сыллаах үбүлүөйүгэр ананна. Бу Өрөгөй түһүлгэтэ биһиэхэ гимназия төртүнээҕиттэн ыытыллар. Ол оннуттан сылын аайы чиэстээһин буолар. Олорор олимпиадаларга, научно-практическай конференцияларга кыттыбыттарыгар. Онуттан бүгүн уопсайа сүүстэн тахса оҕо чиэстээһинэ буолла. Оҕолор билиилэрин олимпиада тэрээһиннэригэр чаҕылхайдык көрдөрбүттэр. Сыралаах үлэттэн үгүс кыайыы кэлбит. Бүгүҥҥү күҥҥэ алта араас номинация олохтонно. Үрдүк биһирэбил диэн номинацияны ылан тураҕын. Дьэ, бу номинацияҕа эн туох ситиһииннэн кэллиҥ? Мин Всероссийская олимпиада школьников тэҥҥэ по предмету физическая культура региональный этап победителя буолан билиһин бу номинацияны. Учууталларбар махтанахым баарыбын, биһитине өйүүр, өйдүүр учууталларбытыгар биир поддержка им бар буолла дии. Бэйэм учууталбар Крылова Татьяна Леонидовнаҕа миигин дьарыктыыр, вот самый главный киһи диэххэ. Сыл устата гимназия үөрэнээччилэрэ наукаҕа араас бырайыактары суруйан куорат, өрөспүүбүлүкэ итиэннэ Арассыыйа таһымнаах конференцияларга кыттыбыттар. Тохсус кылаас үөрэнээччитэ Амелия Колосова бэйэтин бырайыагын дойду киинигэр Москва куоракка тиийэн көмүскээбит. Мин бастакы бастаан Россиятааҕы конкурска моя законотворческая инициатива кыайыылаах буолабын уонна бу маннык медалынан депутатский резерв медалынан наҕарааламмытым. Мин проегым аата «Внесение приложений по сохранению традиционной культуры и самобытности коренных малочисленных народов Арктической зоны Российской Федерации» буолар. Мин улахан махталбын тиэрдэбин научный руководителлэрбэр бастаан турар Саргана Алексеевна уонна Валентина Дамдиновнаҕа. Уонна класспыт руководителлэригэр Аина Васильевнаҕа уонна биһиги гимназия директорыгар Валентина Семеновнаҕа. Кылаан номинация «Гимназия сулуһа» диэн ааттаах. Бу бэлиэни үөрэх кыһатын выпускнига, ХИФУ медицина коллеһын бастакы кууруһун устудьуона Надежда Саввина ылла. Киниэхэ Чиряевтар дьиэ кэргэн анал истипиэндьийэтин туттардылар. Улахан чыпчаалларбын билэн баран долгуйбутум аҕан. Онно олус үөрбүтүм. Онно тапталлаах гимназиябын махтаныахпын баҕарабын. Онно учууталларбар, бастакы учууталбар Ольга Вадимовнаҕа, классный руководительбар Венера Ларионовнаҕа, биология учууталыгар Валентина Гаврильевнаҕа, химия учууталларыгар Валентина Николаевнаҕа уонна Фекла Гаврильевнаҕа уонна үөрэппит учууталларбар барыларыгар олус махтанабын. Өрөгөй түһүлгэтэ Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназия үбүлүөйүгэр анаммыт чаҕылхай тэрээһиннэртэн биирдэстэрэ буолар. Бастыҥнары чиэстээһин үөрэнээччилэр үөрэххэ, наукаҕа, кыайыыга дьулуурдаах буолалларыгар бигэ тирэх, төһүү күүс буолара сарбахтаммат. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Дьити курдук республикабытыгар араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Онтон бүгүн Саха телевидениетыгар күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэрии дьиэ кэргэҥҥэ тоһуламмыт биэриини болҕойоруҥ. Уон оҕолоох Дьокуускай уон оҕолоох Дьокуускайтан Александр, Оксана Павловтар дьиэ кэргэттэрэ кэлиэхтэрэ итиэннэ Хотугу норуоттар тыйаатырдарын сайдыытыгар улахан кылааты киллэрсибит Любовь Никитина кыыһынаан талааннаах артыыска үҥкүүһүт Ева Кузьменконы кытары бүгүн эйгэ биэриигэ кэлэн ыалдьыттыахтар. Онон биэриини көтүппэккэ көрөөрүҥ, кэпсэтиигэ кыттыһаарыҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата күннэтэ Саха сирин олохтоохторугар сахалыы тыллаах кинигэлэри, сурунааллары сүрэхтиир, онтон араас аахсыйалары бэлэхтиир. Ол курдук биһиэхэ студиябытыгар айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Нюргияна Павлова кэллэ. Нюргияна үтүө сырданан, дьэ биһиэхэ наһаа үчүгэй дьэргэн кинигэлэрдээх кэллиҥ. Эйиэхэ тылы биэрэбин. Хассын бырааһынньыгынан сыһыаннаан мин кинигэ бөҕөтүн аҕаллым. Бэлэмнээн сомоҕолоһуу күнүгэр бу холобура «Легенды и сказки Севера» бу араас-араас норуоттар сказкаларын көрдөрө аҕаллым. Онна өссө ол курдук мин татарскай кинигэлэр аҕаллым сеп. Биһиэхэ Бичик плюс диэн Курашова бар хүрбэ түөт адрес Курашова бар маҕаһыыммытыгар араас кинигэ бөҕөтө бар. Татарск Татарстантан да буоллун, Казахстантан да буоллун, ону булаҕына көрдөрүүгэ барыта турар. Иһи кэлэҥҥит саҥа кинигэлэри, атын сирдэртэн кэлбит кинигэлэри көрүөххүтүн эмиэ сөп. Бу булаҕына выставкаҕа аҕалааччыбыт кинигэлэрэ, ону бу татарскай кинигэлэр, ону көрдөрө аҕаллым, олус интэриэһинэй ойуулардаах, эмиэ сказкалардаах диэн, онно бу хасыҥҥы бырааһынньыкка оҕолоргутугар маннык бэлэхтиэххитин сөп. Холобура, бу любимые сказки народов России. Народтар историялары ол. Аа, дьэ манныгы оҕолор сөбүлүүллэр. Дьэ? День народного единства диэҥҥит сомолоһуу күнүгэр эйгэ оҕолоргутугар маннык үчүгэй баай подароктары оҥоруоххутун сөп. Айар хас биирдии маҕаһыыныгар атыыга баар. Онно дьиҥинэн сонунум наһаа элбэх. Акция бөҕөтө буола турар. Ис уус серия кинигэлэригэр хэтта набордаах серияҕа бэйэм быраһын чэпчэтии буола турар маҕаһыыннарга. Ону буллаҕына эһиги дьаҕатыгар олороҥҥут эмиэ акаастыаххытын сөп. 556 номерга эриэҥҥит эбэтэр ВКонтакте суруттарыаххытын сөп уонна Телеграмҥа. Онно буллаҕына бэйэ хас ырыа аайы сонуннарбытын, акцияларбытын барытын хатылаан иһэбит. Уонна биһиги сайпытынан хакаастаатаххытына эмиэ онно чэпчэтии бөҕөтө баар. Сайпыт аата ayar.ru диэн. Уонна буоллаҕына хасыҥҥаттан саҕалаан биир нэдиэлэ иһигэр Айар Бук диэн мобильнай сыһыарыыга, мобильнай приложениеҕа биһиги кинигэлэрбитин электронный аудио кинигэлэрбитигэр доступ биэрэбит. Ол аата эһиги босхо кэрэҥҥит туох баар онно баар кинигэлэри кэрэҥҥит ааҕыаххытын, көрүөххүтүн сөп. Онно алта үстэн элбэх кинигэ баар уонна аудио кинигэ диирбит. Айар бук диэн ааттаах. Аны бу Сыһыары курдук болар да? Хачайдаан ылыахха наада. Хачайдаан ылыахха наада, айар бук. Онно наар харбааҥҥытыгар иччэ-дьаат уонна электроннай кинигэлэр бааллар диэн. Онно хас биирдии кинигэҕэ ол маннык бесплатный доступ биэрэбит. Хассыҥҥаттан саҕанан биир нэдиэлэ иһигэр онно кинигэ ааҕыаххытын сөп киэрэҥҥит. Айар бук диэн ааттаах. Хата наһаа үчүгэй дии. Play Market уонна App Store-тан киирэммит Play Market уонна App Store-тан хачайдахытын сөп. Уонна биһиэхэ ВКонтакте розыгрыш буолтарар. Онно хас неделя аайы биһиги розыгрыш ыытабыт. ВКонтакте суруппут дьоннорго биһиэхэ биһи баал бэлэхтиибит. Онон биһини кытта социальнай ситимнэргэ бииргэ буолан дьон ыҥырабын. Уонна элбэх сонуннар кытына акциялар тустарынан. Уонна туох диэхпин баҕарбыппыный саҥа таһаарыылартан диэн биһиэхэ маҕаһыыннарбытыгар саҥа дьыл чугаһаабытынан саҥа поступление бөҕөтө буолла. Бу бу простой коробка буолбатах. Минньигэс. Аха. Минньигэстэрдээх кинигэлээх. Минньигэстэрдээх кинигэлээх бэҕэт хомуйуоххутун сөп эбэтэр набордар хотору такыахтара атыыга. Ити коробканы маны бастакы тугун арыйдаххына наһаа үчүгэй сказка керек көрдөрөм да. Аха, мэрэ арыйан көрөр хайдара атыннык арыллар баһыла. Кэпси кэпсиген. Бу манна чоҕуна Баялгас. Бу манна астаххына. Саҥа сыллааҕы остуоруйа бар. Сөп. Бу аттаах Хулбайчан мытыгар новогодняя сказка диэн Иван Мигалкин суруйбут остуоруйата баар эбит. Уонна бу иһигэр холобура төрөппүт бэйэтэ кинигэлэри муһуон сөп, уонна минньигэстиэн сөп, итиэннэ набордар эмиэ. Араһынай маннык набордар бааларынан көрдөрүүгэ диэн аҕаллым бу холобура сказочного года подарочный набор, блокнот, ручка, бу эмиэ волшебного Нового года диэн араас маннык кыраһыабай уолаттарга даҕаны, кыргыттарга даҕаны улахан дьоннорго набор бөҕөтө киирдэ. Ээ, бу маннык бокстары. То билигин бу маннык хаҥа дьыл буолар чугаһаата, оннуттан эрдэттэн маннык бэлэхтэри хомуйан кыра-кыралаан дии оҕолорго, сиэннэргэ бу маннык өссө атын эмиэ бокстар бааллар дии. Бу көрдөрүүгэ икки бокса аҕаллым. Онно бу таһынан Бу кыргыттарга дии розовай өҥнөөх, онно мантыйбыт хатаан арыллыбат эбит. Быһыгар туох баарый? Ити эгер блокнот, ручка ин бар. Аны Олор коллегаға инди. Кинигелерге кинигелере кытта дополнение курдук белехтехатын септен кердер агылым. Араны. Сөп. Бу манныктар ең қолы бір қасылынақтары? Сыанатын кэлэн көрө кытына магынтан. Сөп. Онда та маннык кабанна көсөме бокстар баалар денде. Онна бокстар баалар. Онна эссе бир сонумун. Аха, касаа кал. То қас бидди мағамыдыгар бэйхваны коробкалар тураларса. Оны булагана бэйки тоқ комиянча бу книга сбор, книга дарение денсеп, ол буланы семьям мобилизованных, мобилизованный ыалларга бэйке киниге комиянчабыт, онно бәгыт санагытыттан, бәгыт киниге атылаңы, дабитер агалаңы, тол коробкаларга угуоккутун сөп, ол бэйге айыр хас бидди мағамыдыгар келеңит, онон ол акцияга эме кыттыгын деммит баасынаавтын этебит. Онна бу народтар сомоголохуларын күнүн көрсө, бу кинигелер выставкалар неме көрөхтөрүн сөпти, бар филиалларга тийдахтарына, атылахыктарын даганы көннөр көрүн агыктарын сөп. Онна эти каты шөбай түгеттиңде электронный айыр бук. Хасынгаттан сағаланар, хасын 12 часын сағаланар. Онна бир неделя бир неделя эгер ол доступ аллар. Хас видикинигага аяр буктен ата приложениени качайдааты хытна. Сөп, онан отон көрөчүлөргө нөсө төгүл ыңыран, санатан ыңыры көрдүк бу кинигелерге. Хасын күтәбит, акциялары көтөтүмен, ВКонтакте сырыттарын, онна розыгрыштарга кыттын, әлбәх бәләхтә кыйын, деймин, тияқпен бағарабын. Сөп, Нүргианаға мақтанабыт, бұ күрдік әлбәқ үчі хонуннақ, бәрәхтердәқ кәлеген бейгіз студия бітер кәлен ұлды табықар мақтанабын. Оннықтон әлбәқ ағатчылар сақалы тылы де сүгірүйер, сақалы ағар карачан ағатчылар әлбейлергер бағарабыт. Оннықтон өсі дағаны өлі сетехилері өсі да көсөкпіт. Көрсөк қадері. Күнді көрөчілер бит оттон кихи күннәғы олығыр әтебит бихи иңемтеләк ахылыгы бәй продукциятын хиэкпити, нахықпытын нада дейбит. Онтон бу утаққа кирер боллаққа, бу холобра Джон сылаяр, санарғыр, сылайыр түгенігер бу үлени кихи доробиятын қайдара түргететер утақтар баллар. Ол туһунан Астра Скрыбыкина сюжет оңордо көрөккә. Билиңни кемге түргенник сене берер ара сутағы оңороллор. Олортон биддестері энергетик болар. Бу утах кихиме йитин үлетин түргететер бессестибелэх болан тута уһугуннара жайылах. Ол ихин сите уутун каммакка турбуджан кыһалгаларын түргенник быһараларыгар энергетик ихер табыгастаах курдукта хомойуох иһин бу утах мөкү өрүтэ үтүтүнээгэр өссөлбэх. Кине составыгар сахар олус элбэх, ол иһин бөрүгэ кутталын таһынан сүрәҕин оҕурускалыыр. Эдеричат энергетик ихиллere эмиэ олох сыыха, эти биһиэхэ эмиэ олох аҕайах кэмҥэ күүс ох биэрэ дьайыылаах, эмиэ төрдон, төрдон бес минтэһигэр эмиэ сүтэн хаалын сөп. Холобура төһөннөн биһиги итинник истэхпитин аайы, биһиги бу мэйиибит итинтэн эрэ энергия күүс ылабын диэн саныыр, ол иһин кини итинник тухтар көрдөөдө көрдө буолун сөп. Ол иһин биһиги сарсыарда бу күстээх уохтаах түөт бес чааһа быһа тулуйарбытыгар сөптөөх астары туһаныахтаахпыт, онно киирэр белки жиры. Тоҕо диэтэхэ киһи мэйиитэ бу улахан мэйиитэ тухтан сыаттан турар буолан сыалаах аһы көрдүүр. Онно бу хааммыт эттигэ үчүгэйдик үлэлииригэр онно белоктаах астар эт эт продуктаттан турар. Ол иһин эт сымыт, хасырда холобура сымыттаах, беконнаах туу онна ону кытары бу клетчаткалаах оҕуруот астарын эбин биэрдэхпитинэ түөрт бес час кыахтаахтык сылдьыахпытын сөп. Онон энергетика эренербит сыыха. Олоннугар сүрүн болҕомтону аһыыр аһылыкпытыгар уонна эппитин, сиэммитин хас сарсыар даайы эрчийдэххэ күн устата сэниэлээх буолабыт. Оттон билигин дьон бэйэтэ хайдах сэниэтин хааччына сылдьарын туһунан ыйыталастыбыт. Хасырды турамын элэкэлиибин кыратык. Отон туган пользы барар было. Оны бәмә ялкатта энергияләкпин было. Кофе энергетик яһалды. О. Кофе энергетик яһалды. Аны туйдарын составын төйөр тагны. Ким мәне? Күнгә хастаяғаны? Энергетика ките, кофены ме ките примерно. Растушилнага хенеле хажыбына. Хенеле болар тугур тугунаганы? Хасырдерде хөктөбүн сүдүкө хыбын, кихерди тюбүн. Ана туох кофе энергетик ини хачы? Хоо. Ху. Метта хуйун. Хачым. Күнгө хастаяғаны? Энергетик күнгө бидде хачым. Кофени испеппин. Элбагун иһэбит. Кофе энергетики хага? О, олох испеппин. Ору тиһэретим эдераджан кофени, онтон уже бырахпытым давлением тахсарыны. Сенеле хачаганы. Ата хасыр дәнеле ке уже талайган де. Аны күн супе хенеле болар тугур тугунаганы? Ата үчүндә хыбы кофе. Ити курдук ыйытыы түмүгүнэн эдэр дьон үксүн энергетиги иһэрэбит. Оттон сорохтор сөптөөх аһылык уонна уу иһэн күн устата сэниэлээх дьалларын бэлиэтээтилэр. Онон иҥэмтиэлээх аһы аһаан, сөпкө утуйан бу турукка ылларымыахха сөп. Доруобуйаҕа мөкү дьайыылаах утахтарынан үлүһүйүмэҥ. Астра Скрыбыкина, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Саха СССР наукатын үтүөлээх деятелэ учуонай Михаил Федорович Габышев 120 сыллаах үбүлүөйүн чэрчитинэн быыстапка буолла, сиһилии кэлэр сюжекка. Бу сыл учуонай Михаил Федорович Габышев бэйэтин эрэ үбүлүөйэ буолбакка, кини Арҕаа Европатааҕы искусствотын баай коллекцията Саха сиригэр бэриллибитэ уонна олохтоохторго сүрэхтэммитэ 60 сыла буолла. 1962 сыллаахха үгүс сахаҕа омук худуоһунньуктарын, скульптордарын үлэлэрин маҥнайгытын көрөр олус долгутуулааҕа. Быйыл Саха сирин бөдөҥ учуонайа, общественнай уонна государственнай деятеля, коллекционер уонна искусство араҥаччылааччыта Михаил Федорович Габышев 120 хаастаах үбүлүөйэ бэлиэтэнэр. Михаил Габышев үбүлүөйүгэр анаан Саха Республикатын ойуулуур дьүһүннүүр мусуойа олунньу ый хүрбөтүт күнүттэн 30 күнүгэр диэри Габышев Уик эбэтэр Габышев нэдиэлэтин тэрийэр. Үрдүкү искусствоны сыаналыыр дьон бу быыстапкаҕа 16-19 үйэтээҕи итальянскай, французскай, фламандскай, голландскай уонна да атын Арҕаа Европатааҕы маастардар үлэлэрин көрүөхтэрин сөп. Бу быыстапкаҕа туох үлэлэрэ туралларый? Биһиги билигин Арҕааҥы Европа 16 уонна 19 үйэлэрдээҕи искусство залыгар турабыт. Манна биһиги Михаил Федорович Габышев коллекциятыттан киирбит хартыыналары уонна скульптуралары көрүөхпүтүн сөп. 1906 сыллаахха Михаил Федорович Габышев үтүө баҕа санаатын толорон аймахтара кини хомуйбут Арҕааҥы Европа хэдэх 16-19 үйэлэрдээҕи айымньыларыттан турар коллекциятын Саха сиригэр мусуойга бэлэхтээн турардаахтар. Манна Никола Реньери диэн 17 үйэтээҕи итальянскай худуоһунньук Святая Сицилия диэн хартыыната турар. Святая Сицилияны биһиги коллекция жемчужиналарыттан биирдэстэрэ диэн ааттыыбыт. Михаил Габышев Саха сиригэр улахан үтүөнү оҥорбут киһи буолар. Кини наукаҕа даҕаны улахан кылааттаах саха сылгытын үөрэтэн чинчийэн турардаах. Ону кытары бу 1906 сыллаахха коллекциятын аймахтара Саха сиригэр билэхтээбиттэрэ. Габышев уйук нэдиэлэ дьаһаллара кыралыын даҕаны, улаханныын даҕаны араас дьоҥҥо барытыгар сөптөөх. Уопсайынан Габышев Виктор чэрчитинэн араас интерактивнай оонньуулар, арт-экскурсиялар, төгүрүк остуоллар уонна квест-оонньуулар ыытылыннылар. Оттон бу көрөр үлэлэргит Михаил Федорович Габышев аатынан омук уус-уран искусствотын галереятын саалатыгар сүрэхтэнэн тураллар. Николай Федоров, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай.